1993. Amo. Talei loa fuafua lau upu ua uma taua. Po o le a le pogai ua e faapea mai ai. O fea lou faamaoni o le alofa e tau i le oti. Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu ma ou loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai a le atunuu pele Samoa i lenei foi aoauli o le Aso Toonai lenei. O le aso 29 o le masina o Ianuari. Ia, o le masina muamua foi lena o lenei tausaga fou 2022. Ua toe lua i ai aso o totoe o le faigamalaga a le atunuu i lenei foi masina muamua. Sa ofa la lelei le Atua i lou alofa ma lou agalelei, teitei mai le soifua manuia o le atunuu pele, ia ma se malosi foi o le auauna nei ua tatou feiloai ai i luma o le nuu, ae le o tua o le nuu. Tatou feiloai foi ma fetapa'i peau ma galugalu o le ea i le alofa faasoa o le Atua ma lana pule tō i lo outou soifua laulelei. Ia, o lea ua tatou feiloai ai. Ia, faafetai i le Atua o Sapaota, le Atua o Isaraelu, le Atua o Aperamo, le Atua o Iakopo, le Atua o Samoa. Malo le soifua manuia ma le lagi matafi. Tatou feiloai foi ua vaeseuga, ia, a o faia foi faigamalologa. Ia, o le faaiuga o lenei tausaga. Ia, ma e ave le agaga faafetai i le Atua. Ia, ma momoli foi laau i Fogaa o le tatou feiloaiga lenei taeao. Ia, avamua le Atua i le tatou polokalame e pei ona masani ai. O le tanoaava, savea ma le tanoaava i luga o le siufofoga o Samoa e te maua ai ia le sao. Ioe, e leai ma ni mea faapiopio kalo lava tatou amata e leai ni mea pipii oe e faia i i le mea lea. A, a o a mai oe, o a mai oe ma si au amio, a, lou aiga, lau galuega, ia faapena foi le toe tau amatalia o tautua masani o lenei atunuu. Faafetai i le Atua, ia, o lo o maua lo outou soifua. Ua vaavaai atu ma le agaga faanoanoa foi i luga o le upega tafailagi i le toatele o i latou o uo ma paaga totino. Ua te i a ua lele ifo le ata i luga o le YouTube po o le Facebook, ia, ua fai i lagi le folauga ma faamalolo e le Atua ia le soifua auauna i le lalolagi nei. Ia ona faasolo ai lea o ta mafaufauga i nai nei uso ma tuafafine, o tinā foi ma tamā matutua, o nisi o matou aiga. Ua le iloa, ua le o toe maua se fesootaiga, ia talu mai lenei faamai o lo o feagai ma i tatou. Ia lena, a ua maliu lava le tagata ma valaau i ai le Atua po o fea foi le atunuu o lo o alaala ma papaaao ai ma galue ai, ia o le faiga lena. Tulaga sili lena ona faigata, ua le mafai ai ona tatou feiloai. Ia, ae faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei foi taeao. Manatu e le toe tau seu tafiliina le naa, auā, ia, pe tau fagota foi i le sao, ae faailo pea le paia maualuga o upu faalupelupe ma mamalu faalupelupe o le atunuu i ona tulaga maualuluga, i ona lagi sisili ma ona lagi ninili, auā e leai se poto na te toe faaopoopo, ia, pe na te toe toese foi paia ma mamalu sauoo o le atunuu. Ia, lena, le tafatolu o le tatou va nonofo, Ia, aua foi paia ma mamalu faaleaganuu, paia foi ma mamalu faale-Malo, ia ae matua le tuu ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia i so o se tafa o le lalolagi o lo o outou faanonomanu ai, aua se manuia o Samoa. E le gata i laufanua ma eleele o le tapuaiga a lo tatou atunuu, ae faapena i so o se tafa, so o se matafanua ma so o se matavao, so o se fogatia foi o le siu o le fanua ma le matafanua o lo o taaseu ai ia alo ma tama fanau a Samoa. Ia, ona o lana foi sailiga malo. Malo le saili malo, malo le pale, malo foi le faatoatoa i outou tiute ma faiva alofilima sa gapatia i lena vaiaso, a o makou malolo lelei. Malo le galulue i le paia maualuga o le tatou atunuu. Ia lena, e le toe autalaina le fau o manaia ua soo Samoa i le gafa o aloalii, a fofola le fala o le atunuu. O lena, aumai avatu o tatou o le gafa lava e tasi ua fusia Samoa i le fau o Malo. Ia, malo laia lea o le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao fou, manatu o lo o manuia foi oe le tama matua ma le tina matua. A tuaasinasina o le atunuu o paaga totino ia Savea, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia ma le agaga fiafia faamoemoe o lo o manuia oe. Sa maua sau meaalofa o le Kerisimasi ma le tausaga fou, sa o atu tamaiti ma le fanau ma fanau o fanau e asi oe. A, afai o le maota gasegase po o le fale foi o tagata matutua, moemoe o lo o maua lou fiafia. Faatalofa atu i luga o le upega tafailagi, malo le soifua manuia i o tatou aiga ua oo mai masani i so o se tafa o le lalolagi ma le kelope. Faatalofa atu la outou auauna save ia te oe ma le faamoemoe. Ia, o lo o manuia foi oe ma si ou aiga. Australia atoa i Melbourne seia oo atu i Sydney, Brisbane, Adelaide, Canberra i le laumua. Ia, faapena foi i Perth, Western Australia, Darwin. Faatalofa atu le tatou polokalame faamoemoe. Ia, o lo o manuia foi outou Tasmania i Hobart. Faatalofa atu, malo le soifua manuia. Tatou see atu i le atu motu o faafiafiaga i Tutuila ma Manua, malo le soifua manuia. Outou o lo o alaala ma papaaao i Hawaii, say hello to you. Ia faapena foi o tatou aiga i Setete 50+ o le Malo tele o Amerika. Ia, faatalofa atu, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faamoemoe sa maua sa outou Kerisimasi manuia, ia ma se tausaga fou fiafia. Ia, o le a tatou see, ia, e i ai nai a tatou faasilasilaga taua tatou te tamua ai, o mai, fai ma le tatou pese tatou te feiloai ai aloaia i lenei foi taeao. Ia, ona tatou o lea saili se avanoa e talanoa atu ai i le afioga i le Aloalii Galumalemana Tai Galumalemana, ia ma le aufaigaluega le pulega o le tatou fale taavale, le G Mana Wholesale Autos, ia, faapena foi le latou foi tautua o lo o faatino i le aso. Savea Peseta Tamalelagi, le uluai alii Seiuli, Al Harrington Tumanuvao Tagaloa Matua Lavea. Tatou feiloai. Malo le soifua lenei taeao fou. Sa ou faatali i ai, ua lagona lou fiafia, aua ua ta faatasi ai. Ua tuu lou loto atoa, o oe o le la o Samoa. O lou alofa mo oe e le uma, e tumau pea seia oo i le iuga. O oe ma au ua tasi, o lo silasila mai le lagi, le lalelei o tumau pea oe i lo'u agaga. E oo i le gataaga. Ua tuu lo'u loto atoa, o oe o le la o Samoa. O lo'u alofa mo oe e le uma, e tumau pea seia oo i le iuga. O oe ma'u Ia, ua lelei Savea ma teine lalelei o le atunuu o le pese e faaipoipo ai tagata i lenei Aso Toonai. Ia, a o lea ua talitali ai le taunuu mai o le Afioga i le Aloalii, o lea ua fale i le Maota. Faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou auaunaga ma le tautua faifaipea, le tautua matua, aua ia le auaunaga o le tatou fale taavale, le G-Mana Wholesale Autos, o le tali o le ioe. Taute se ava i lau Afioga i le Aloalii. Talofa lava, malo le soifua manuia lenei taeao. Ia, faafetai i lau Afioga, tai ua tainu, malo foi le soifua manuia, le ava ma le faaaloalo. Ou te faatalofa atu ai i lau Afioga Savea, lau Afioga foi Peseta, malo le fai o le faiva, malo le tautua atunuu, lea foi ua amatalia foi galuega o lenei tausaga, ia o lea lava e faaauau le tautua matavela foi a lau Afioga e tusa ai ma le tatou tanoaava. Tautuaina o le atunuu. Ia le gata i lea, ia pei lava ona masani ai ta faatalatalanoaga i le aoauli, viia le Alii o lo o faapena ona maua lou soifua tautua, ia aemaise si ou ola vaivai, lea ua ta feiloai i le aso. Talofa, talofa lava. Malo, faafetai i le agalelei o le Atua ua taitai mai foi lou soifua. Ia, e le toe tau nanananea i se faamatalaga lau auaunaga ma le tautua na ta tutupu faatasi mai lava faatino o lenei mea. O lea ua ta makutua ifo lava, faafetai i lou lototele, ia faapena foi ia le faamanuiaga a le Atua o lo o faaauau ai pea le auaunaga. Saunoa i le tulaga o lo o i ai le faafofoga mai a le atunuu i lenei foi taeao, ia aemaise ia le taua o le tautua faaauau pea i lau Afioga i le Aloalii. Faafetai lau Afioga, ia pei lava ona saunoa lau Afioga i le tulaga pei ona i ai le tautua loa foi ma faalevalevaina mai mai foi le amataga sa tatou galulue mai lava ia ma lau Afioga ma nisi foi o le tatou uso a faasalalau mai le amataga, ia o lo o faapea foi ona maua le manuia ae pei lava ona masani ai le tatou auaunaga mai le amataga o mea ua tatou sapi ai o faamanuiaga ia mai le Atua, ia au foi pea le lona viiga aua ne i ai tatou ae faafetai i lona alofa, ia e iu lava na alu tautoai foi i le isi taimi, ia ae o lo o faapena. Ia lenei foi vaitau ma le amataga o lenei tausaga, le fou ai suiga laitiiti lava mai le faaiuga o le tausaga sa i ai pei ona ta talatalanoa ai le mafatiaga sa i ai le tatou auaunaga, ia o lea ua toe agalelei le Alii e ala lea i le taupati mai o le atunuu i le faaaogaina o le tatou auaunaga ou te faafetai atu ai. Ia ma ou faatalofa atu ai loa i le ava ma le faaaloalo Samoa lou atunuu pele i lenei taeao. Malo lava foi le folau, malo le soifua manuia, malo foi le taputapuai mai. Lao ma maota le tapuaiga leleoa foi i ao sinasina o le atunuu nai ou tamā ma tinā matutua, ia aemaise foi e auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Afio foi afioga i Patele, Tamaitai Sa, ia e le gata i lea susuga i ao faalupega, susuga i faafeagaiga, ia Alii Sea, ia e le gata i lea o le maave eseese i faletua ma tausi, aemaise foi ia le paia lasilasi o lo o tautua i totonu o Ekalesia taitasi, ia le a lava le matafaioi o lo o i ai, faipese, aoga sa, ia po o le tulaga foi o le teufalesa po o le autalimisi sa, ia o galuega uma ia mo le Alii, malo le tautua i le Atua ma lona finagalo. Le mafai ona ou loa afe atu se i faatalofa atu i le Afioga i le Konesula, paia mamalu faale-Malo, lau Afioga i le Konesula, lau Afioga Faaolotoi Fatialofa, ae le gata i lea, ia le Afioga foi ia Aupito Suu William Sio, le Afioga i le Minisita o Tagata Pasefika, Ofisa taitasi o le Malo i Niu Sila nei, faapea foi le tatou Kapeneta, le afio foi o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ae le gata i lea, ia o totonu o Ofisa o le Malo, malo le tautua atunuu, malo foi le galulue. Ia, loaloa Samoa, tonu faafaigaluega luga o le alatele lenei itula o le aso, o le faiva masani lava, pei ona e i usu foi i taeao ona o le aua le lumanai o aiga, aemaise foi Ekalesia ma nuu, malo lava le onosai, malo le galulue. Tautua o le tatou auaunaga Savea ma le faafofogaaga a Samoa pei ona i ai, momoli le faamalo ma le faafetai pei ona ou taua i le amataga o lenei tausaga i le suiga tele o le vaaia o le, o le, o le tulaga i le pisi o le tatou auaunaga. O vaega mai lava i le amataga o lenei aso Fa na amata mai na tala le tatou ofisa, ou te faafetai atu ai foi ia tatou uso o Toga, ia pei lava foi na e foi faafofoga nisi i a tatou faasalalauga ua malamalama foi latou i le tatou gagana. Ou te faafetaia foi lo latou agalelei, ia ma le faaaogaina o le auaunaga a le tatou Gimana. Pisi mai lava le amataga o le taavale numera 1 o lo o pisi ai lenei tausaga o le 2022 po o le 2022 Mahindra. O lona uiga o le taavale fou, brand new car, a o lo o faapena ona faaauau pea tau mai le 2019 o lo o tumau pea tau a tatou taavale e le i suiina. Tau o taavale fou nei. E le gata i le 7 nofoa penisini o le SUV, ia e faapena foi a tatou pikiapu. O le tele o tatou, lua tatou pikiapu lea na i ai, lea sa i ai le faamoemoega o lo o faataua ma le faamoemoega e ave i Samoa i se taimi o i luma pe a maea na totogi. Matagofie lea faamoemoe, aua e oo atu lava i le 10 tausaga, ia o lo o lava lava le tausaga e ave ai a tatou taavale, ia aua o le 2022 tausaga o tatou taavale fou ua i ai nei. Aua ne i galo ia te oe, e le o tuufaatasia a tatou faigameaalofa mo a tatou taavale fou, ia o tatou SUV, ia e leai ni a tatou meaalofa seleni i ai. O i latou o lo o faamanuiaina ma vaega faapena, ia o le a lava sa maua nai meaalofa fesoasoani ai tai $1,000, ia a o latou sa faapena ona talosagaina a latou seleni i luga o a tatou taavale nei, ia o lau lava lena pule faitalia. Ae o a tatou promotions, e le o i ai se tatou seleni o lo o i ai, ia na o nai meaalofa lava o lo o tapenaina mo i latou o lo o faaaogaina le tatou taavale a le Mahindra. See mai a tatou taavale used cars po o a tatou quality cars mai Iapani, ia pe o i ina la le i ai a tatou faigameaalofa ia $3,000. 3,000 le tatou faigameaalofa lena, ae le gata i lea, o lo o taliaina a tatou trade-ins i le taavale fou po o le taavale tuai foi po o a tatou used cars, o lo o mafai ona taliaina so o se taavale tuai lava, la le faaletonu o le afi o lo o i ai, lavea, ia po o le tulaga foi i le iuma, ia ae fuafua la i le tele o le tupe o lo o i ai ma le value o lau taavale. Talanoa foi i le value o le taavale o lo o trade in, lona uiga, afai lava o le tupe o lo o ofaina e $5,000 pe 25,000, ia o le tino i tupe foi lena e mafai ona ave e faaliutupe i lau taavale tuai lea o lo o trade in mai. Ae a e manao foi e tuu i luga le fefaatauaiga, ia o le vaega foi lena i ai e mafai ona tuu i luga o le tatou tau o le taavale o lo o fia faatauina, ia ona o le a le paleni o lo o i ai, tatou talosaga atu ia tatou finance, talia mai lau talosaga i lalo o aiaiga faa-finance, ia ona maua lea foi lea o se fesoasoani mo oe i le tulaga o le pau o le taavale o le a i ai ona o lea ua faaaoga lau trade-in. O tulaga ia tatou finance pe na silafia, o le 6.5% lea sa faapena ona faalauiloa i la aso ua na o taavale fou, ia leai, ua matala mai a le ia finagalo o tatou finance, o lea ua 6.5 e amata ai so o se taavale lava, e oo ia tatou qualities po o a tatou used cars mai Iapani o lo o mafai foi ona e agavaa ai. O le vaiaso lenei lea na saini ai se tasi o taavale o le 7.5% pei ona faalauiloaina, tele naunai a tatou pikiapu pe a e susu ma maliu mai le 28 Atkinson Avenue, 28 Atkinson Avenue nei o tau o lo o i ai le tatou auaunaga faatauvaa i nei i o tau, ia e le gata i lea, o le a e silasila foi i a tatou taavale Ford Rangers, ae le gata i lea o tatou Toyota Hilux, ia ma le tele o nisi pikiapu e te filifili mai ai, aemaise foi le tulaga pei ona i ai a tatou 10 nofoa, oh sorry, 8, 10, 14 nofoa, ma le 12 nofoa Toyota Hiace o lo o i ai, ia e tele foi na, ia naunai i isi a tatou 7 ma le 8 nofoa pei ona i ai a tatou Elkrans, ia Wildfire, ma nisi foi ia van Serenas mo tatou aiga feoloolo mai lalo. A o tatou SUV mo tatou matua, tele naunai foi ia taavale mo lou silasila, ia po o le a le taavale o talafeagai mo nai o tatou matua, ia aemaise foi sport cars mo alo ma fanau. Ia, ona o le manumanuga o le tatou taimi lau Afioga Savea, momoli le faamalo toe faafetai atu. Faafetai tele mo le avanoa i lenei itula o le aso, ia aemaise foi le nofo tapuai foi a Samoa, ia agalelei le Atua i fuafuaga ma tiute o toe i lenei long weekend. Faamanatu atu, Aso Gafua, tala le tatou ofisa mai le itula e 10 seia paia le 3 i le afiafi, 10 le taeao seia paia le 3 o le afiafi, ia pe te valaau mai ia tatou telefoni o le 0800 Chimana numera 1, 0800 462 621, 0800 462 621, telefoni valaau fua. Telefoni e maua ai au so o se taimi o le tatou 09 276 6699, 09 276 6699, po o le aufaigaluega i le 270 4027, 270 4027. Talatalanoa lava i lau gagana faasoa i lau lava tulaga o lo o e finagalo i ai, taumafai i ai le tatou auaunaga aua le Chimana o le tali lava o le ioe. Toe faafetai atu lau Afioga, aemaise foi Samoa le atunuu pele. Ia, manuia tele lava lenei aso, aemaise foi lau Afioga, le folafola a taeao, le aufaigaluega paia a le Atua, manuia tele lenei weekend, faasoifua ia. Faasoifua ia lau Afioga i le Aloalii. Lena ua faafofoga le tatou atunuu, ia, ua laulau saa foi faiva o le Afioga i le Aloalii e tusa ai ma le tautua ma le auaunaga a le fale taavale, le G Model Wholesale Autos, o le tali mo oe, o le Big YES, o le Big Ioe. Ia lena, agai ai le latou tautua i le Tuatusi 28 Atkinson Avenue, i nā i o Tāhuhu. A le o lena, valaau i le telefoni 270 4027, 270 4027. Ia, pa o le telefoni foi o le ofisa o le Alii Pule, le Afioga i le Aloalii Galumalemana Tai Galumalemana, i le 276 6699. Ia, ma manatua foi o e faamanatu ia te oe, o le aso Gafua, o le aso malolo lena, le long weekend a le atunuu nei i Niu Sila i Aotearoa, o le Auckland's Anniversary, faamanatuina foi o le, o le tausaga na tau atinae ai ia ma faufau ia pou o le maota o le aai tele i Aukilani. E kiga le le taugatā o fale ma le kauleai o ni galuega i lenei foi itu o le atunuu. Ia, ae matua alolofa tele ma fio mai tagata e nonofo i Aukilani nei. Aisea? Ia, ona o le taua tele o le matagofie o lona foi siosiomaga, tulalata i le malae vaalele, matagofie o ona matafaga, ia, aemaise foi lava o le talafatai ma le tele o mau mea e tutupu ai. O lea ua pei ai lava Aukilani latou ia, o le capital ia po o le malae autū lena o le atunuu nei. Ia, po o le taulaga foi lena o Niu Sila. Ia fai ai pea le finauga lena, po o Ueligitone le laumua, ia po o Aukilani nei e i ai le malae vaalele faava o Malo. Ia lena, faatalofa atu ia te oe pe afai faatoa ki mai lau leitio i lenei aso, ia ma faapena foi ona e silasila ma faafofoga i luga o le tatou alaata e pei ona i ai le Facebook page o le Radio Samoa, ia faapena foi ma lana YouTube channel. Faatalofa atu i le afioga i le Suafa, ia faapea foi le matua ia Leasi Setima Courts, ia faapea foi lau afioga Tanuvasa. Manaia, malo le soifua manuia i nai magele. Faatalofa atu i le afioga Eleitino Vera Ene, ia ma si outou foi aiga Palota i Vao, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Faatalofa atu luga o le vaega lea, John Tui, talofa lava, Berenice Misa, faapena foi Kerry Fatatolai, o Lilian Sao, talofa e. Auntie Lilian Sao ma Uncle Sao, ua outou silasila mai i le laei lea ua ou ofu ai i le aso lenei ma faaaulelei ai iaʻu e Brother and Sister Sao, mai San Diego. Ia vaai na taunuu ia le pusa vai a le susuga ia Ieti Sao ma le faletua ia Lilieni. Ae toe sau le isi pusa, e sau ai la ma le ofu lalelei lenei o aumai. Momoli atu le agaga faafetai tele lava mai le taele o le agaga ma le fatu. E le i manatu o le a outou tali mai i se tulaga faafiafia loto. Lau susuga Ieti Sao ma le faletua ia Lilieni ma le nofo alo ma le aigalii i San Diego, faamalo fai o le fai. Faafetai le agalelei, faafetai foi le alofa mai i nai meaalofa o le Kerisimasi. Talia ma sapaia faatuaeleele le agalelei o le Atua i la outou foai. Faamanuia foi le Atua, faatutumu mea ua faagaogao. Ia ona o le manatu mai ma le alofa mai i le auauna nei. God bless. Ia faapena foi o tatou aiga e fia. O lea ou te vaavaai atu nei, o lo o faatalofa mai le tuafine ia Pue o Manu a Tauvao mai i Salt Lake City, Utah. O le oka sili lea na tele na oso atu ananafi, a lea ua taunuu i o, 16 vai o le ola ma le vai avoka. Ia, o le mea sili faafetai i le Atua puepue o manu, o lea ua e talanoa mai ua taunuu ma le manuia atu ia lau pusa, ia ma le uta o le vai, ina ia manuia oe. O le tolu ai lea o oka tetele a lea aiga foi mai lea vaega sili ona mamao o Sitete pito i luga o Amerika, Salt Lake City, Utah. O le sitete e pule atoa ai ia le Ekalesia Mamona. E pule aoao lava ma sifi ai i ina le aua o mea uma lava, ia o mea na faatino e le Ekalesia Mamona ina ua alu atu le latou malaga a le paionia omai mai New York, Missouri, kolosi atu le Mississippi seia oo i luga. Fai mai o le, lau, o le fanua e sili ona lafulafua, e le ola lelei ai se mea. Ae a? Fai mai le taitai o le Ekalesia ia Brigham Young i lena vaitau, fai mai, "This is the place." O le nofoaga lea. Tai pei o le mea lea na fai i le nuu lea na ou ola ai. A, o sauni atu i le togavao. Fai mai, o i le nofoaga autu. Ma o le igoa lena o le nuu na ou ola ifo ai. Sauni atu. E ave i ai tagata e sauniuni ai mo mea lelei, faatasi ai ma mea faalelelei. Ona e pule lava lea saoloto oe, po o le fea le mea e te agai i ai. O lea ua toe 20 minute ona tale o le itula e tasi. Faatalofa atu a Puemanu Tauvao, ia faapena foi le tuafafine ia Amelia i inei i Niu Sila, ia o lo o fesoasoani atu i le tauaveina atu o la outou vai ina ia maua lo outou soifua maloloina. Ia faatalofa atu ai ia te oe ma le aiga Puemanu Tauvao, ia faapea foi le tinā o si outou aiga matua o lo o tausi i ina i Salt Lake City, Utah. O le a tatou o e tale pese e a saili ai se avanoa, tatou talanoa atu ai i le Afioga ia Muliagatele Shu-Singh, o le alii pule o le tatou fale taavale, le Henderson Cars. Ae mo lou silafia o mea o lo o tutupu i lenei foi vaiaso, o le aso ananafi e 105 cases ae le i faamaonia mai po o fea tonu o le faamai lea ua sau, po o le Delta virus, ia po o le Omicron. E i ai se taimi o le aso ona tatou see laia lea ina ia toe aumai se faamaninoga i a tatou tala fou i le gagana Peretania, atonu e maua ai se tatou update ma se isi tala lata mai e tusa ai foi ma le tulaga pipesi o le faamai. Ia, a o mo le silafia e le atunuu, i le taimi lenei, o le au tauaimaa ma le au taufaaleaga tagata taufaaleaga i le Malo o Samoa, ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta, ioe, e uiga i le faamai. Ia, e i ai se taimi ona fai lea o se tatou tala i le mea lena. Mo le taimi nei, ia nofo ma lou mautinoa Samoa, o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, faapena foi outou o lo o faafofoga mai, o tatou aiga pele o uo ma e masani i Samoa, aua ne i atuatuvale outou loto. Toafimalie le tai. O outou o tagata totoa, o outou ua loa foi ona outou masani e feagai ma faalavelave ma faafitauli faapenei. Aua ne i seetia outou i le vaa o le autaufaaleaga i le Malo. Ioe. Ia outou folau faatasi ma le Malo i ana fuafuaga o lo o faatino i le taimi lenei mo le puipuiga o le saogalemu faatasi ai ma le filemu o le atunuu. Ioe, alolofa i taitai. Na pau lava lea o le mea la e fai, o, le, o lo o fesili pe faafefea ona faia se mea o le mea o le Komisi Suesue, a o lea e feagai lo tatou atunuu ma le vai fofo ma saili fofo mo le puipuiga o le atunuu. E aumai lena Komisi Suesue e gali ma ai, ma fofo ai mai o tagata nei. O le tali e leai. Ah. Ua vaai la lea ua feteenai ai, saunoa le Sui Taitai la e i ai nei ia Lauofo, e fai se Komisi Suesue. Ae saunoa le Susuga ia Tuilaepa, le Taitai o le Itu Agai, lea sa faatafa gasegase, e le o le taimi lenei e fai ai ni upu faapena. Leai. No. E le o le taimi lenei e aumai ai se manatu vaivai tele faapena e fai se komisi suesue. E ave i fea? E fai i fea? Fai mai Tuilaepa, tatou tutū faatasi. Ah. O le mea lea e tatau ona universal and unified ai tagata uma. Aua ne i aafia ai ni polokiki ma ni tulaga faapena o ni vaega faaupufai i le taimi lenei. We stand together. Together, divided we fall. Lena, tatou tu faatasi ma pulupululima faatasi e fai lea ma collective responsibility manatu tauaofa'i o le tiute tauaofa'i o tagata uma. E le toe faailogaina ai po o ai le FAST, a o ai le HRPP, a o ai le Tautua ma isi mau pati faaupufai. O i e lanutasia ai right across the spectrum in terms of politics, a universal effort and a collective effort is needed right here. Le upu sa'o lena e fai atu. Lea la ua tasi le mea sa'o atu le epa le ua fai. Ah. E mai a Lauofo a Pia, e le o le tala lena e fia faalogo i ai. Ioe. E manaomia le tatou tutu faatasi aua le tusitusilima. O latou feosoi nei e fai le mea o le Komisi Suesue o le mea o le Koviti ma le taunuu atu o le mea lea i Samoa ona o le vaa a mai Brisbane. Ia faafofoga lelei le atunuu. E faalagolago le Kapeneta i lana faaiuga i le fautuaga e aumai e Faauluuluga o Matagaluega. Yeah. They rely on the advice from senior members of the public servants, CEO, ACEO, ona fai ai laia lea o faaiuga a le Kapeneta. Ma o faaiuga foi nei, ua leva lava na fuafua le tulaga ma le taimi faatulagaina o malaga vaa nei. Ah. Se i vagana, ua i ai se spy i le va lea, ua nate faufau e fai se mea leaga ina ia tauvalea ai le Malo. Ai i ai lou talitonuga. Ailoga. Ailoga. Te ilo i ai. Moni lava e asa le faiva e le asa le masalo. Ae ou te talitonu, so o se tagata na te faufau i se mea faapena, o lona uiga, o lona lagona, o le fasi o tagata. Ioe. Mana'o e fau se mea ina ia fasiotia ma faaumatia le soifua o Samoa. O se Samoa matua le alofa la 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 tagata pe afai o lea. Ah. Ia, e mamala le atunuu. E mamala upu a le atunuu. Le ala la lena. Ia, ou talitonu ma le faatuatua, tatou galulue faatasi ma tatou usiusitai o tatou taitai o i ai i lena vaitaimi faafefea. O lea foi tatou te usiusitai ia Jacinta, Chris Hipkins ma i latou uma o lo o faauluulu i ai o tatou Minisita e pei ona i ai foi le Afioga ia Su'a William Sio, o lo o aumaia ai le tuualalo ia ma le fautuaga ma le timaiga mo i tatou. Soia le feoai. Na mea liga feoai pe a e lua e leai se mea liga e fealuai fua oe. A. Ki agi age i le malōlō lelei ma fai sau feau i le tou fale ma e. Alage e fufulu ipu i. Ia, ma fai se koko alaisa. A. Ia lena, upu tatou te talanoa ai foi ma faasoa ma mo ai le ata. A o le mea sao lava lena. E le o se taimi o le tusitusilima, e le o se taimi o le sailiga maseiga, e le o se taimi o le tau o le pua ma lafo, e le o se taimi o le tilotilo masei. A, a o le taimi e manaomia ai. Tuu mai lou tauau, avatu ou lima, tatou savavali e faatino le tulaga o lo o manaomia e le Malo. O la foi la ua uma ona faataoto ia le polokalame a le Malo, pe afai, aua a outou silasila nei i ai, e fai ane ia le mea o le misela, o le tafao Tuilaepa i inei i le mea a Malisi sa fai i tai i le Sky City. E fesili atu ai pe ua fia ni tagata foi lea na fesili pe fia ni tagata ua maliu, fai mai, tali atu ia le au tusitala masalo pe ona ua 6 i le 7 pe 8, ae fai mai Tuilaepa, o wikiwiki e. Auikiuiki e le aka mai fai ngomela, a o ola o tagata ia e talanoa i ai. Outou silasila la i ai, le mea la lena e fai atu ai, ia, fifi malie, talosia ia, faafetai i le Atua ua toe faafoisia le malosi o le, o le auauna, ia po o le taitai foi o le Itu Agai, ia, ma le talitonuga, ia, o le a faafualoa pea lona soifua e fesoasoani ai i le pitolaau foi i le Malo, i le latou foi tuualalo. A, o ituaiga tuualalo la ia lea e manao nei i ai pe ana faapea nei e sui le taitai. A. O le faalavelave o kava nei, o le vaitaimi o Tuilaepa, na fia Palemia uma tagata. Lea foi la ua oo mai le taimi ua see e agai le Malo, lea foi ua fia taitai uma e agaia le Malo. A, ma fia leo tetele ai i mea ia. Ia lena, o le tuualalo lena. Ae tatou o, e ta le pese lea se i sue se avanoa, tatou talanoa i le Afioga Muliagatele Susan, o le alii pule o le tatou fale taavale le Henderson Cars. Te. lava pea i le tautua ma oe o le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 15.3 Amoe Aukilani, Savea Peseta, le uluai alii. I lenei foi aso Toonai i le tatou polokalame Savea ma le Talo, ava e te maua ai le sao. O lea ua faatasi mai le Afioga i le Alii Pule o le tatou fale taavale le Henderson Cars, le Afioga ia Muliagatele Siusega. Ia, o a foi se faatalanoaga ma e tusa ai foi ma le latou foi auaunaga ma le tautua. Ladies and gentlemen, please welcome my dear friend and a great brother in terms of business and what he shares with the community when he serves you with giving you the best car and the best advice. Please welcome to the show, Muliagatele Siusega. Talofa lava, my brother. Yeah, talofa lava, malo se fua lau Afioga Savea. Malo Yes, se it's fua been lau a while Afioga. now. It's great to be on here from the last show we had on the, it's a new show called the Muliagatele Show that will definitely been confirmed, just to let all our listeners and people know that that show is now be officially every week, twice a week. It'll be Tuesdays and Thursdays. Coming Thursday, it's the availability of our good friend Kafinga. He will be on the show this coming Thursday. And this show, Savea, is starting at 8 p.m. live on Henderson Cars Facebook page. Just to tell a little bit more about the show, as you have seen yourself, that this show is mainly aimed for our people who can sit down home and relax, have a bit of laughter, get the knowledge about how to save money on buying cars, and of course, there will be plenty of entertainment too in the show. And you can win so many prizes instantly. Last time, I believe, within 40 minutes, we gave away $2,000 cash. So, and that is free, absolutely free, Savea. So, this is what's coming up, and it's been confirmed. It's this coming Thursday. The show will start at 8 p.m. and it will be every Thursday and Tuesday at 8 p.m. live on Henderson Cars Facebook page. And people who haven't seen this show, I think you are going to miss out something very special, Savea. Yes, indeed. I remember and I'm grateful that I was invited to the show for the first time, and I say it is very fun, and a lot of people responded to that night. We gave away $2,000 that night, and how? What a way to start off the new year, to 2022. Muliagatele, I was away for a little while, so you continue to press that message through to our people, the best advice and how and why we come to Henderson Cars to save money and to be satisfied with the final decision that you make, Muliagatele. Yeah, especially you have to see the current situation that we are going through, Savea. And it's a hard situation that we're going through. It's very hard to predict the future. And as we know that buying is very easy and payments, you have to make it. So you have to be reasonable within your budget. And also, you have to be careful about what the future is in terms of lockdowns may come, in terms of some people might even lose their jobs for what's going on at the moment, Savea. So everything has to be considered with a very cool head and sitting down and thinking what could be the best for you and for your family for future, Savea. And this is very important. It's not that what we want, we can just should have it right now or just buy it. It has to be planned. Everything now has to be planned for you and your family. And that's what we're doing here at Henderson Cars, explaining people about the finance packages, about the payments, about the quality of the car, because there could be so many other things that could come in between in terms of payments, in terms of money, and then what will happen then? Like you might be having to repair your vehicles. Maybe you'll definitely, the fuel prices are going up in terms of what the budget is, Savea. And also there may be, you need to allow for certain other money to go to other places and to help our families back in Samoa. So there's so many things to be considered. So it's wiser and much better for people to sit down, have a chat, and work out your budget, and then buy something which is useful to you. The car that you're buying, what are you going to do with it? Whether you're going to use it for work, whether you use it for any other business, whether you're going to use it for family reasons, whether you're going to use it just to go to work and come back, or just a run-around car. And you buy according to, I would say, the use that you're going to have it for. Because recently I've seen, we got lots of Ford Rangers here, lots of four-wheel drive. But normally when people come over here, I sit down with them and have a chat. You're buying this vehicle, which is quite good, but what will be the usage for it? Back in back home in Samoa, we could use the pickups for. We can sit 10 people at the at back of the vehicle, jump in there, go to the farm, pick up anything, throw everything in there, run around, do whatever you want. But over here, not even one person is allowed to sit in the tray, you know, Surveyor. So whether what will be the outcome, what usage the car will give it to you, whether it's worth buying that car that you will not be using the back part at all, you know, just the tray is there just to show. So it's just our people need bit of advice and help. End of the day, you do what you want to do, but it's good to take some advice. It will give you some options for you to think about you. It's for you to save money and do better buying, Surveyor. Absolutely. I le faafofoga mai a le tatou atunuu a o matalanoa ma le Afioga ia Muliagatele le Alii Pule, e moni lelei le saunoaga. E ala ona fesiligia oe, po o le a le mea e faaaoga i ai le taavale, o le a le umi e te malaga ai i le taavale, a, pe faaaoga i le galuega, pe faaaoga na o galuega i le fale. Aua o i ina e fua i ai le paketi e mafai ona e gafatia lelei lau tupe maua ma le tupe faaalu, ese mai i mea e faaalu mo le aiga. And that's why, Muliagatele, it's very important, like we spoke last year about advising somebody that will come to you and you look at the budget and it's nowhere near of what he wants to achieve. So you told the man, told him, go and come back, work on this, and 6 months later he comes back, you're satisfied, you can go ahead and finance what he wants to take. That's right. That's right, Surveyor. It's very important. Means been in industry for a while. Whatever knowledge we have, we always share, and that is for sharing and giving things. You don't have to do what I say, but you have to actually think about it, whether it's a bit of a wise decision that you're going to make, because it's all for you to save money. All the cars in the yard, they're all for sale. We're not going to hold one back and say, no, this is mine, I'm going to say no. They're all for sale, but it's for you to have something like people don't discuss this, car dealers, I would personally say, they don't discuss all these things, neither do they give you options of these things. But here we give you all possible options for you to select and to choose, and which is good for you and for your family too, because now at one stage before this, all these things that were happening about this COVID-19 all, Surveyor, it was a bit of an open world now. But now you have to think twice of all these things before making a decision, before signing in the papers, so that you are aware of what, and you have to also take this into account, something, prepare for this thing we could, that we might not know, which could come, Surveyor. All right. Auckland anniversary just around the corner. Are you open on Monday? Yeah, we always open throughout. Surveyor. A lot of people from outside town, they do come and buy vehicles. So yes, we're always here. And in case if I'm not here, you can always tell one of our friendly staff to give me a call, and I can talk to you personally. Even if I have to come down and see you, I'll definitely come down and see our customers here in the yard, Surveyor, even though it's a holiday. Fantastic. All right, let's do the magic numbers, my brother. Yes, we are at 194 Cavendish Drive in Manukau City. 194 Cavendish Drive in Manukau City. The free calling number is 0800 711 711, 0800 711 711. We open 7 days a week over here, Surveyor, even though it's a holiday, it's open. And anytime, even people are running late, we always wait for them. You can give us a call and we'll definitely wait for you anytime. So yes, 7 days a week, give us a call and we are happy to help you out here. Listen, Car Surveyor, your own car dealership, which we don't only mean business, but we look after you personally over here. Absolutely. Thank you so much, my brother, for your time. And I hope you'll go and enjoy the sunshine and what is left of this wonderful, beautiful, sunny Saturday, Muliagatele. Yeah, always a pleasure, Savea. Always a And pleasure. definitely you'll be coming in our show more often Of course, than of what you course. think. So it'll be always a pleasure, yes. Yeah, fasoifua, Fasoifua, fasoifua. Afioga Muliagatele Sio Segi. O se tamalii tausaafia tele foi lenei alii, ia ma ua tele foi lana fesoasoani ma lona sao i lo tatou atunuu. E le gata i Niu Sila nei, ia e faapena foi i atinae ma mea o lo o faia e lona aiga Samoa i Samoa. Ioe, tele le sao o lenei foi tamalii. Aua ne i galo, o le latou telefoni e leai se totogi, o le 0800 711 711, ia po o le agai ai i le 194 Cavendish Drive i ina i Manukau. Faatalofa atu i o tatou aiga i nai Brisbane, le tuafine ia Puepue o Malo, ia ma le susuga i le Epikopo ia Iopu, ia ma le nofo alo ma le aiga alii ma outou uma o lo o faafogafoga mai, saua foi i le va, sa maua outou i nisi o gasegase, ia ma faatafa i le vaiaso ua tuanai atu, ia tatalo ina ia maua. Ia e le na o le tatou aiga, aemaise o le lolo o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i nai Brisbane, pena foi le tuafine a Soalo Faapale, a Paitumaleifi Aigalii, ia ma le uso ia Paulo Leu, ia ma lo outou foi aiga. Faatalofa atu lau Afioga Taulapapa, fetalaiga ia Soalo o Lalokava, a Leausa, ia ma le tuafine ia Toeaso, ia ma si outou foi aiga, tuafine ia Laisa ma le fetalaiga ia Nanai, ia ma outou uma o lo o faafofoga mai, le tuafine ia Fofoga o le tuafine ia Selagi, ia ma le toatele o le tatou aiga o lo o taape e Ausetalia atoa, o le matua toatele lava. Faapena foi le lolo o le tatou aiga nei, sa Leutele, sa Leausa, sa Sualo, sa Luamanu, i Aukilani nei lea sa maua ai le avanoa tatou te feiloai ma faia le tatou toonai tele Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, molimoli atu alofaaga ma moomooga lelei mo outou, ia ma le agaga e tasi ina ia faatumauina pea le mafanafana o tatou sootaga vavalalata e faigofie ai ona fai faalavelave ma tatou pulupululima faatasi e faatino. E leai se faalavelave e faigata. Ioe, o le upu sao lena. Aua o le tagata ma lona faasinomaga, o lou aiga foi, o lou sulufaga lena. Ioe, o le tele o tatou, e pei o i le, tatou te invest ai, tatou te bank ai, e te bank i lou aiga, e te invest i lou aiga, pe a oo ina lelei ona faatulaga lou aiga. Tagata lautele o lou aiga. E faigofie. Aua e matua aliae lava i le vaavaai ia i latou o e o lo o faasaosao i aiga ma pule lelei, lufilufi i lima lelei. E le faameo pe aimeo pe pe aigagā, e tufa, e faasoa ina ia manuia tagata uma ma ia ola fiafia tagata uma. Lena, faatalofa atu e le tamaitai o Mandy Purcell, talofa lava, malo le soifua manuia, faapea foi ia Pelenise Taofia, ia faapea foi ia le tuafine Auntie Lilieni Sao. Great to see you. Thank you. You know, like I said, I'm wearing your beautiful shirt that was sent over as tribute to you, and your lovely Christmas and New Year present for Seville. So here I am on this program wearing it. Thank you so much for that. Carl, talofa lava, o Kerry, ia faapea foi Valelia Tautofe. Ia, faatalofa atu i Eti Sao ma le aiga, ia faapena foi le Lieni Sao mai San Diego, California. Manuia lenei aso ma le faafofoga mai. Iese Taua, talofa Iese, T-Mac S Jr., faapea foi ia Lanulilo Kahunui. O Joe Leatigaga, faapea foi Dorothy Puletapuai, o Lio le Mana. Faatalofa atu Leulumoega, malo le soifua manuia. Masalo o faalogologo mai foi si o ta tamā mai Brisbane i Australia, fetalaiga ia Logo Silao le Mana. Faatalofa atu le tatou polokalame Savea ma le alofaaga foi mai i lou alo le susuga ia Lio le Mana mai Mount Roskill. Faatalofa atu ia Afano Tanuvasa, Michael Utualuga, faapea foi Sa Fagatiau. O oi le isi, NS Charles, talofa NS Charles, malo le soifua manuia. Ia, faapena foi ona faamanuia atu le faaiuga foi o lenei vaiaso ma le aso malolo. Faatalofa i luga o le tatou aualatele, o e o lo o feoai ma fetaaloloai foi i lenei aso Toonai, ia ma ua amata foi ona ave ia uta ma tulaga faapena o e tafafao i nisi nofoaga o mataaga ma maimoaga foi ia a le atunuu nei. Ia, ona o le aso malolo lena Auckland's anniversary i le aso Gafua, le long weekend. Ia, alofagia e le Atua lo outou soifua. Aua, o lea ou te le i faalogologo atu i se lipoti, aua e i ai foi lava le road toll o aso faapitoa faapenei. E leai lava se faaiuga o se vaiaso e fai ai ni faafiafiaga ma tulaga foi lea e faamanatu ai ia aso faapitoa, e le tutupu ai ni faalavelave. E mafua o le ava malosi, lua, ia, o le sao sao tele o le taavale. Ia, na ona piiama lava foi ma avatu le tuualalo, ia, ma le fautuaga, ina ia alofagia. Silasila totoa, ia, ma tausisi i le saoasaoa faatulagaina ua uma ona tuumatamaga i magaala eseese uma o le atunuu. Ioe, la e te alu atu la e pipii mai le mea foi lele o le 50, 50 km, 60, po o le 30 po o le a. A o le mea lea ou te vaavaai nei i ai i isi tagata ia, ou te alofa ia i latou ia e galulue i luga o le aualatele. Tiga na o atu o lea e fai mai o latou vest foi lele i ila, lanu samasama ma le lanu moli po o le lanu mumu foi, e faailo atu ai ia te oe. E i ai la ma le sign i autafa o lo o i ai ai mea o cones na e faasino ala. E i ai ma le sign pe faapea mai 20 kilomita i le itula, po o le 30 kilomita le saosao o le taavale. A o isi, o le matuā le mafaufaua. Ia iloa po o fea e tutu ai faiai o tagata nei, vaeatu le faafofoga a le atunuu. Mea tonu lava lea e tau o lou le kea, le alofa. O le tagata lea e galulue i i, o le toalua foi o le isi tagata. O le tamā o le isi tamaitiiti ma le isi teine itiiti, o la e faatalitali mai i le fale e toe foi atu i le afiafi a nanei na sau e galue e soili se tupe manuia o le aiga ma tuu le falao ma le paka i luga o le laulau a tamaiti. A le sau oe taalo i le ola o le mea lea, a, ma ka fefe maimau pe a na pue mai oe i se isi itu foi lele o le mea, a, lea ua walesi atu le mea, taofi mai le taavale na e alu atu, a. Ua taunuu atu loa i ai, ia, na e talitonu le Aua e faapena le mea, a. Aua tou te taaalo i ola o isi tagata o lo o galulue i lona faamolemole, faaaloalogia faatonuga. Ua fai mai e 30 kilomita, alualu malie, o lea e galulue tagata, faalelei le auala o lo o e femalagaai ma fetaaloloai ai le atunuu. Ia lena, nai fautuaga na laiti, e faamata e faigofie, ae le faigofie. Leaga foi e le kea i ai le toatele o tagata. Fai lava le malosi ma le mea e alu i ai le mafaufau o le tagata latou ia. Talofa atu i lou uso, malo Muavae, alo le soifua manuia ia te oe ma le faletua ma le nofo alo ma le aigalii. Loaloa aso ta le feiloai ma oe le uso pele, ia ae faamoemoe ia sa e i le fale e le i lokaina oe i le taimi o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ioe, sa moemoe, e te le i moe i le sela, ae lelei. Ioe, a maua oe moe i le sela a leoleo, a, e te saogalemu, ae le o le sui fai mai la e te moe i le falemai, po o le moe lava moe moi loa i o i le mea o le faleoti, a, le fale foi lea o le morgue, a. Lena, a lea ua ou vaavaai atu nei, fiafia sulu o le tino vaavaai atu, o lo o e manuia. Ioe. Malo faafetai mafuta mai le tatou polokalame. Ray Pereira, talofa lava malo le soifua, taumafaiga Bruce Amoa, malo le soifua manuia. Nei foi vaega o le tautua, ia faapena Elaine Tuisaula Petelo, Merry Christmas to you, sister, and Happy New Year to you and the family. Faafetai le mafuta mai i le ia sao a oe o le mea lena o le polokalame foi lea le TV. Welcome back, Kotter. Le magaia ia o le camp lea na ou alu ai nei ma toe faafelesi atoa le malosi ma le mafaufau ma tulaga faapena ina ia mafai ai ona toe faaauau galuega, toe tilotilo the le review atoa o lau pisinisi, o lau kamupani, o lau performance, o lau galuega, o lou va, o a mea ia e te silasila ma e manatu i ai e tau le suia o lenei tausaga ma le agai i luma o atinae o lou aiga i Samoa, o mea o lo o tutupu i totonu o le Malo, o lou aafiaga, o a ou tiute ma ou matafaioi i lea faalapotopotoga ma lea faalapotopotoga, o lou aiga. E outou silasila i ia ma lau paketi, te tilotilo e tatau ana i ai lau paketi mo le mea lea, mo se faataitaiga foi le isi vaitaimi na ou fai atu ai. Vaiaso uma lava e kakau aga vili mai papa ma ma ua oti le tagata. E i ai le tagata ua oti o lenei aiga. Oo atu i le isi vaiaso ua toalua, alu atu i le isi vaiaso. E le misi, ia ona ou fai atu loa lea i le telefoni, papa, e avatu lava le telefoni i le loomatua. Mama, se i tali mai lava. O le a le mea lea e tupu i le tatou aiga? Se mala le mea po o se malaia le? Na o le paia pa e fa uma lea, a, togi le fualosa i luga o le fatafata o lea, a, TN ifo le ata o lea, a. E toe toafia ni tagata o le tatou aiga o lo o totoe i Samoa i le taimi lenei. Faamaumau ifo, a, ae send mai le lisi, se i taumafai na paketi tai $5 a le tagata le, a, tagata le. Ia ua ata si toeaina ma si loomatua fai mai, vaai oe Savea, malie. E leai, o lo o manuia lo tatou aiga. Ae paga lea, ia o nai a matou faauo lava nei tou te manatua nai nei tagata. Nisi tagata ou te manatua, nisi tagata ou te matua ou le manatua lava. Ae o sootaga vavalalata nei, a, o mea o mafutaga i le ekalesia ma le nuu faapena foi o aiga sa, sa fafau. Ioe, o le aiga sa fau. Ioe, e a o aiga sa osiosi ma mea faapena. Ae leai ni sootaga i le toto, tino, aano, ivi ma pau. A, leai, leai ma se sootaga. Ia o tagata la ia ua, o le a faigata ona toe maua nai o tatou matua ma nai a latou sootaga ia. Ae a tupu mai se faalavelave, e le mafai ona galo. E le mafai ona galo i le loto o le toeaina ma le lomatua. Ia o le ala la lena, ia e apaapa mai ai sina mea se i faalava ai le mea lea, a o le mea e ave ai ia le toga i o, ia ma avagalimaai ai le savalivali atu a le toeaina ma le lomatua i le family service, ia po o le funeral service ma mea faapena. Talofa e, a, ia e fai uma lava na mea. O le mea la lena e ta te fai atu ai le taua tele o le osiosiga ma le faamaopoopoina o tatou aiga i lenei foi vaitau, ia ma o se tulaga lelei ia te au lena e iloa ai aiga lelei, aiga fealofani, aiga ua masani i le otaota o latou tuafale ma lumafale i mea e fai. Faalavelave tetele, nai tamai faalavelave, o mea faalelotu, o mea faalenuu, o mea faale-itumalo, mea faa a le aiga lava latou ia e tulai mai. Faatalofa atu i le uso ia Siae Matthews, malo le soifua manuia, Pio Tuimavave, Amelia Faamoana, talofa lava, o le tasi lea failautusi, malo lava le soifua manuia Amelia, o Malia Samia, ia toatele outou, e le mafai, e alu se taimi o tau faatulaga le faaleoina o outou suafa. O Fly River Iosefa, malo Fly River, o a mai oe, ia, o Tilaila, Silaolemana, talofa lava malo le soifua ia te oe. Talofa e, ia ai o gasegase le toeaina. Ia, a o lea lava e manatua atu oe, momoli atu foi alofaaga o le matou tama i Samoa, Tagaloa Matua Lavea Mulitalo, ia, i lau tofa logo silao le mana, faamoemoe o le a maua lou soifua ma faafoisia lou malosi, ia, ma nai ou alo o lo o latou vaaia ia lou soifua laulelei ma lou soifua maloloina. O le vaiaso atu lea na se i mavae atu nei, lea na foi na manatua ua uma ona faataoto ia mea nei o malaga mai o vaalele i fafo. Ma malaga ia na fuafua e le Malo e taunuu atu i Samoa. E le o ni vale foi la tagata la e galulue i fafo latou te faia le suesueina ma le faamautinoa o tagata ia o le a malaga i Samoa ua uma ona fai o latou tui. E leai se vale o galue i fafo na te faia se faaiuga, tuli atu le tama lea e alu atu, lea ua alu atu ma le siama. E omai, o le tatou aufaigaluega foi lena i isi atunuu o lo o latou faia lena faiva. Ioe. Ma o latou talitonuga maumaututu ua uma ona faatino i le mea pito silisili ona lelei. Ia, ae le iloa pe na faafefea ona maua ina ua taunuu, pe maua i luga o le auala a o le i oo i le malae vaalele, ia pe maua i le va o lau savali atu i le tarmac agai atu i lou nofoa i le vaalele. Po o le vaalele foi e le i mamao ona matuai kilini atoa ma faamama atoa i vailaau. Aua manatua o le vairusi ma le siama lenei, o lo o feaveai i le ea, i le matagi ma le savili. Ia, ae oo atu i o, a la lea na nonofo ai isi tagata e 200, na le mafai ona oo i luga o le vaa, ona o le lelei o le galuega sa faatino i Brisbane. Ioe, a ona ua pau lava. A o le malaga foi, ua uma ona faatonuina e ulu o Matagaluega, faapena foi le Pule Sili ma le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina, ma le fesootaiga mai ma le Soifua Maloloina i Australia, Brisbane. Yes, the flight is okay and it's ready to depart and it's fine. Ioe, uma ona kilia atoa mea na. Ia lea foi ua taunuu atu i Samoa. Ia, la foi e faalagolago mai le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, Fofoga Fetalai ma le Kapeneta i le fautuaga e avatu e Faauluuluga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. A fai mai, yes, red light, green light. Faatali le vaa o lea o le a sau. Ia ae pagā lava lea. Pagā lava lea e fiu lava e fai atu, ae le mafai lava. Igoigo e, moi lava lau tala. E tautala foi lava ma le... E te faalogo atu foi i upu ma tala a tagata nei o lo o faatalanoa mai, o sui o le isi itu. E oo lava i mataupu ua uma ona avatu e le Afioga i le Fofoga Fetalai, e taofi, tuu, aua ne i toe tautala ma talanoaina le mataupu lenei. A o le mea lea ou te fai atu, e matua le malamalama lava i o latou tiute ma aiatatau faapea foi ma le tulaga o le tausisia o Tulafono Tumau mai le Taitai o le Maota. Lea la faatoa faasao ai i i le faalupega lea, o le Taitai o le Maota, o le Fofoga Fetalai. Lea ua aumai lana tuualalo ma lana saunoaga, aua ne i toe talanoaina le mataupu e uiga i pili e tolu lea na pasia, pasia ma le Tulafono, ma le saini lea o le Malo. A o lea lava e fai. Lea lava e fai. Ia lelei. Thank. muamua pea o lou Atua, o lona finagalo ia ou faamuamua. O ia lava lena na tofia i tāua. Le masina le mana na ia o punga o laau. Ae le i lava le manogi e tosina i o tamafaufau. Sa ou saili ai pea o oe loo au. Mai a lou lima lau pele ia ita. O le alofa ua moni ua faatinoina. O au lava mo oe, o oe lava mo au. E pele ea, ua na o oe i lou fatu. Le taia i le talalelei, le pili e taumafai ia masei. A o le alofa moni e iloa e aso faapenei. Oi o ni faafitauli e aliaʻi mai se taimi mulimuli. Ia nofo uta i ai ma ia sauni. O le alofa ua moni ua sili lea ona taua. O lena foi alofa ua uma ona oao ai i taua. Tumau i le tatalo ma le faatuatua. E le tamae faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai. Lenei feagaiga ua sia ma oe le tama ia tautaigai taimi o faigata. Ia lena, le afioga i le Aloalii Galumalemana Tenari Tautua Tapunuu. Ia ma le pese lena, i ai se taimi ona faamaea atu lea. Ona paga lea leaga o lea ua maua le taimi taua e talanoa atu ai se tasi foi o alii pule o le tatou fale taavale, le Car for You. Ladies and gentlemen, I wouldn't miss it because I haven't spoken to my dear friend Rick the Man over some period of time now, for 3, 4, 5, 6 months. So it's a pleasure talking back, talking with him again. Talofa Rick, and welcome to the show. Talofa lava, my friend Savea. Let me remind you, we spoke around just before Christmas, man. Seriously, I think Savea, the age is really catching up with you, man. You gotta start running fast. Who's forgetting things? Is it you or me now? Anyway, great We to both talk gotta to run you. start fast, you know. And I Hey, look, hope you're... How was your Christmas and your New Year, my brother? Very good, very good, amazing. It was one of the best one, I tell you what, because I went overseas to spend some time with my mom, which was the great thing, you know. And as you know, because of lockdown and all this MIQ and all these things, it's very hard these days, you know. I've not traveled, I've not seen my mom over 2.5 years. So it was amazing, I tell you that, you know. And I know a lot of people can connect with me because there's plenty of people who has not gone and seen their family and friends and whatnot, you know. So I feel sorry for them and, you know, feel great for myself right now. And I really hope that these things gets over as quickly as possible. I tell you that, Savea. And I tell you what, business-wise, amazing. You know why? Because right now, last year we took an oath that, you know, we will make sure that whatever we sell, it is going to be a hot-looking car. It will be a nice-looking car. Now, when you come to Car For You, you will see pretty much every car has got nice 20-inch or 22-inch mags. Our community likes a lot of SUV, four-wheel drive and things like the car yard is filled with SUV, filled with four-wheel drives and the utes and whatnot. Nice. And lots of people has come over because they declined from other places, because there's a lot of people who's advertising cars and whatnot, but their finance is not that strong, you know. They're coming over here, you know. There's this one customer, you know. Somebody told me, a staff member, that a customer came over, declined from 6 different dealerships, came over, approved, gone with a beautiful vehicle. Wow, wow. You know, so the thing is basically not only we are selling nice looking, beautiful looking, hot looking car at Car For You, but the most important part is basically when you come to Car For You, if you are working full time and if you can afford it, we will make sure you own it. So these cars are not here to tease you. These cars are here looking for its new owner, calling for its new owner. So come over and see these vehicles. You know, they are made for you. We have made these, every single vehicle designed, custom designed for you. So when you walk away, drive over these vehicles, there's a lot of jealous people around you, your friends, your family, because you will be driving one hot car from Car For You, my friend Surveyor. Because that's the aim of the game. Everybody is driving the car. But man, you rock up with a character, with a personality, and your car speaks about yourself, who you are. And that is something you can get only at one place. You can buy a car, but you cannot buy a personality. We give you that personality. We give you that character at Car For You. And most importantly, not only for the ones who has got clean credit or good credit, even for bad credit people, we are offering you these things. Because I tell you what, Surveyor, everyone, you know, bad credit doesn't mean they are bad people. Sometimes people change their address. Sometimes they don't get the bills, you know. Sometimes they change their phone number. They can't get a phone call. And because of which, you know, sometimes power bill goes into bad credit. Something else goes in bad credit. And just because people doesn't know about it, that doesn't mean they're bad people. And that's what we understand at Car For You. So even if you've got bad credit, don't worry. We are here to look after you. The most important part is you have to be working full-time. You have to have a New Zealand driver's license. If these two things you qualify, come and see us. We are here to make it happen. Absolutely. At Car For You, my friend. And not only that, we spoke once about giving the car a character. And, you know, and it's like a living thing. And, you know, this is a personal touch, you know, above all. Isn't that right? Yeah. I mean, it's same. Like, you know, you're a fashionable person. You want to buy your own clothes. You want to do your own fashion, if you know what I mean, you know. Yeah. If somebody tells you, hey, look, you know, just go and wear a white gown and go somewhere, well, you know, that's not fair. Same thing with the car. People can't just tell you go and drive a car which doesn't have character. No, man, you seriously, you are paying money for it. You should get a designer car. That's what we provide. Designer-made car at Car For You, my friend. Come and check us out stock. Go on our Facebook page. Go on our website, you know, and that'll give you an idea of what we are selling, how we are selling. And matter of fact, people on Facebook are literally stealing words to words from our post. And guess what? I'm happy. You know why? Because people follow the leader. Leader, leader, follow the leader. And guess what? Car For You is the leader, and we are proud of it. So don't get imitated with people writing the same word, cheating the same word from Car For You. And proudly we can say, we never use anybody else's word because we are original. We are the first one. We are the trendsetter. Come and see our car. You will fall in love with it, you know. Come and see us. We have got great team of ladies, salespeople over there. We have got Amelia. She's Tongan speaking. We have got Lily, Samoan speaking. We have got Tala, Samoan speaking. We have got a whole lot of team. Teresa over there, Helen there. We have got all ladies, sales ladies over there. So they are not pushy. They look after you. They understand your needs, you know. And a lot of ladies, you know, who's out there buying car, they don't feel very comfortable dealing with other males and salespeople. You know, sometimes they can be daunting. Sometimes they can be pushy. So we have got really, really family environment at Car For You. Come and see us. Give us a call, 0800 227 4968. Or simply, guys, hop in the car, hop in the Uber, drive, cycle, run, walk to number 300 Great South Road, one and only Manurewa. Thank you very much, my brother. Nice talking to you. Looking forward to chatting again with you, Mr. Rick the Man from Thank you very Car much. For You. Thank you. Talk again. Bye for now. Lena, tutua lena le uso ia Rick the Man. O le matua malie o lenei tama Initia. Ioe. Ae te alu foi ai. Ai iloa lava foi e taaloalo i mafaufau o le Initia. Ia na vaai lea, ia e tago e faamimita, o le matua fiafia pe a e nofo e faamimita, e alu alu lava pau i lalo le isi $1000 o le taavale. Ia, ia, e alu, ia koe ka koe fai, sisi kala e faaka i le Initia, pau ese le isi 500. Na le vaavaai le manaia. Alu alu lava i galo lua story la ua pau ese le 1500 e toe fai ai, e, maua pe ana faapea. I thought you said you have lunch, you lunch, you shout lunch, you know, for people that come over at your office and you hear it's KFC, and KFC is not that far away from car for you. E te vaavaai e le peapea o vae o Ricky o sue mai le mea o le pusa KFC foi le, e ke ai, kausami, e gula loa. Ah. Ia galue ma ave lau pusa. Ia pea Ricky, ua fiu Ricky e vilivili atu, e ke le koe sau. Ah. O 800, E te i toe vaai atu le numera 227 0800 27 4968. E agai ai le 300 Great South Road i ina i Manurewa. Ia, talanoa ia Mani ma Tala ma le toatele o le aufaigaluega o le a mafai ona maua le fesoasoani mo oe mai le Car for You. 25 minute ona ta lea o le itula e 2. Faatalofa atu i nai o matou aiga, o uso ma tuafafine, ia o tausoga foi pe o le uso ia Poao, ia ma si ona faletua ia Emma Lawson Aumua, i na i Salt Lake City, Utah, le tuafine ia Doreen, ia ma siana whanau, ma le toatele o tatou aiga loa lala ma papaaao ai. Pei foi o le tamaitai ia Carol, ma si ona foi aiga, ia faapea foi i na i Seattle, Tacoma, Washington, i le afioga ia Leota Tavui, Peter Strickland ma le tina. Ia faapea foi ia le tuafafine. Ia ma outou uma lava o lo o faafofoga mai o alo ma le nofo alo. Ia ma le aiga alii a le susuga ia Leota Tavui Peter Strickland. Ia ma si outou aiga. Faatalofa atu i o tatou aiga i Alaska. Toatele o lo o latou faafofoga mai ai le susuga ia Tauiliili Toleafoa. Talofa atu le tatou polokalame, faafetai i le tala fiafia ina ua taunuu atu ia lau pusa vai i lenei foi vaiaso. Oka oka, ai le mamao o le mea ua lele i ai. Ah, Alaska, Indiana, Missouri, le vai o le ola. Puipuia atu le fia afe o maila. Ia ma le tala fiafia, pei o se mea fiafia lena tagata mai ia vaega o le atunuu o le lalolagi, i le po'e mai o latou ata ma latou pusa vai, ia ma momoli mai luga o le imeli ma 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 vaavaai atu i ai. O se lagona faagaeetia ma le agaga faafetai ina ua mafai ona faataunuu lau o le faamoemoe i le puipuiina atu o le vai seia oo atu i lou faitotoa ma e taumafa ma maua ai lou malosi. Taua lena. E se taimi tatou talanoa foi lea, a lea, ua outou silasila mai i le vai o le ola. A, o lo o mafai ona faamanuiaina ai ia le loaloa o le tatou atunuu, ia, ma faapena foi ona ona faafoisia ai le malosi i vaega e le o oo i ai ia le malosi o vailaau o fomai. I le taimi tatou talanoa, a o le vai lena o le ola, 021 294 7927, 021 294 7927. Tele anoanoai ia ona aoga e pei ona i ai ia gasegase o le toto maualuga. Ioe, gasegase o le fatu faapea foi ia fatugao o le mai sela, toe faaleleia o le gasegase o le mai ate. Ia e le gata foi lena, ia o le kama foi lea o Stumpa ua matuai e pipili lava i faiga le gugu ma le mea o le arthritis, aoga tele e toe faaleleia, aua a lelei ia fatugao ma le ate, o totoga na latou te faia le vai mamaina ese mai, o otaota e sau taa mai ia ma tafea mai i alatoto. Ona sau loa lea mau i mea ia o sooga o ponaivi, ma ou tuli lima, o ou tapu lima, ia ma ou tapu vae, ua matua a e savali e ke faalogo atu lava o i pei o le o i foi lele o le o le mea o le faitotoa o le taavale a ua leva e le i toe faga i le mea o le mea o le mo le fagu foi lea tau o le W40. A e leai o le UP40 o le W40. Le fai o le ola e faia le mea ngai lou tino. 0 2 1 2 9 4 7 9 2 7. Ia lena, vaai leia. O le lua lena o lo o, le pea lua lena o lo o faamanuiaina ai o tatou olaga. Vai faale-natura, leai lava nisi mea ae te taga'i ma silasila i ai. Galuega lelei. Vaai, ou te le i fai atu e te vili mai le taimi lenei leaga o lea e fai le ta polokalame faamolemole. Ae text mai lou suafa o lena ua iloa ma e malamalama i le telefoni 021 294 7927. Please text me because our program is live right now, so I can't answer your call, but I can answer you back on your text messages. So I promise you, and rest assured, I will get back to you. Indeed. Yeah, na. Le vai avoka foi lena. Ae faapea la e le te nofo i Otara, e te agai la i le maota i Fugaone o le afioga i le Saoalii ia Tuala Tauā Tino Taupau ma le faletua ia Peka i le numera 13 Lappington Road i ina i Otara, e off i Otara Road. Mai mai ai outou Glen Innes faapena foi Pam Muir, Papatoe, o so se vaega lava, ma le isi foi vaega o i Otahuhu ma Magele. Ae a faapea la e te alu agai Manurewa, o lo o i ai le isi o tatou faleoloa i lena, lua tatou faleoloa tetele lava faatasi ai ma Kalae Estate, 22 a Templeton Place i Glendon and Manurewa. Tuafine ia Maria Olive, ia faapea foi le uso ia Iosia, le tamaitai o Mareta, ia ma si o matou tinā matua tausi o lo o i ai, ia Sarah Brown. Ia, o ina le isi nofoaga e maua ai lau vai o le ola. Faatalofa atu i lau Afioga Tuilagi, lau Fetalaiga Tuilagi ia Crusay, malaga mamao mai foi i Wellington, ia nisi foi o le a toe taliu, pei ona i ai ia le uso ia Mavaega, toe foi atu i Hooks Bay, Napier, Hastings, latou uma sa malaga mai, tafafao mai lava i aso i Aukilani nei. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame. Ia, ona e see lea i Kalaisitete numera 14 McCarthy Street, Hun Hei. O lo o i ai ia le susuga ia Sua Faioso ma le faletua, faapea foi ia le nofo alo ma le aufaigaluega atoa. Ia, e le mafai ona misi ina maua lau vai o le ola, faapena foi le vai o le avoka, ia, aemaise o le mea o le falaoa vevela ma le tele o le taumafa i ina. Talofa atu i lau Afioga i le Suafa, le Malu Faiva, ia, ma le faletua ia Mesepa ma le nofo alo ma le latou foi aiga i ina i Christchurch. Malo le soifua manuia, faamoemoe o lo o manuia oulua, faapena foi ona faatalofa atu i le afioga i le Usoalii ia Upu, ia, po o le fetalaiga po o le afioga foi i le Tootooalii ia Tofilau, le aoga Upu, Togia, malo le soifua manuia ia te oe foi ma si outou aiga, le tina ia Letuu, ia faapea le tuafine ia Niu ma le fetalaiga ia Auala Michael, ia ma si outou foi aiga i ina i Magele. Malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai le tina ia Diana. Diana i ina i fea foi i Onehaga, faapea foi ia le afioga ia Tialino Samoa Ofisa ma si outou foi aiga. Faatalofa atu i lau afioga i le Sao, malo le soifua manuia i ina i Onehaga. Ia, faapea foi ona faatalofa i le tina ia Talaleu i ina i Pamua. I Tekoa ma le tina pele ia Faauta, ia faapea foi i si ona aiga, le fetalaiga ia Auapaau ma le tama o Fili, ia ma lo outou aiga i ina i Glen Innes. Malo le soifua manuia. Tina ia Pili i ina i Kelburn, faatalofa atu le tatou polokalame, faapena foi le tina ia Valasi Enuamanu, Enuamanu i ina i Magele. Ia, faatoa faapena foi ona faatalofa atu i le tuafine ia Teleofa, ia ma si o latou aiga ma lona alii, tuagane foi ma uso, tama o Antelea i ina i te Motuway, ia ma le afioga foi i le Suafa le Malu Nansen. Vaiaso na se i mavae atu nei ae ou te le i malaga, sa fai ai le faafiafiaga tele lava. Faamanatu ai le tasi le tausaga talu ona faavae ia le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma o lea la faafiafiaga na afio mai ai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Agafesootai faapena foi Tina ma Tamaitai ma Aganuu ma tulaga faapena i Samoa, le Afioga ia Leota Lamositele ma le faletua o le faigamalo fou o lo o i ai nei. Ia, sa feiloai foi lava i tulaga masani o le tatou o le ava faatali, ia, ma le sualofi foi e feiloai ai le atunuu. E manaia lava i le vaavaai, matagofie lelei ia i le vaavaai foi ma le matau, ae sa vave ona tuua foi ona o nisi o tuatuagia ma le malofia i lena afiafi. Ia, toe le faapalo i le tulaga sa i ai lena mea, ne i matau mai ia le atunuu i se tu ma se aga foi o lena po, a o le tulaga sa i ai. Ia, lelei mea uma. O le faafetai i le Atua ma le agaga faafetai ina ua tau lau o le faamoemoe, ia ma ua tu le Malo sa tatou finauina ma le loaloa o le atunuu. E moi tatou te le i vaai i ai i nisi i le taimi na amata ai ona foufou ia lo tatou ia pou o le tatou faleoo. Ae o le aiatatau lena a le tagata latou tapuai ma le tagata sa i ai lona loto i le faatinoina o le faamoemoe lea. Ia, malo fai o le faiva, o le mea sili lena ua maea ona faatino le faamoemoe. Ae i ai foi ia tulaga i lau matau i lea po, pei sa aafia ai ia le tulaga foi lea i le vaaiga lautele. Malo faafetai i le lava o taumafa, ioe, aua o le mea lava lea e ala ai ona vevesi ia nisi o mafutaga ma tusitusilima o le le lava o taumafa. O le mea taua, faafetai i le Komiti sa latou gapatia foi ona o le mautinoa lelei ia lava taumafa. Ia po o le a lava la le tumutumu sa i ai, o lau lena matau, a o le i tuua foi le event ma le tatou fiafia i lena po, manaia taumafa, manaia foi faafiafiaga. Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe ia mo mea uma sa faatino i lena po. Ia e paga lea, ou te alu ese mo malologa o lenei tausaga, a o se tasi o tama matua lava, o se tama faavae foi, ma e pei lava o se tama ia te au, o le afioga i le suafa ia Lemalu Masinalupe Paipa. Sa maua se tala faanoanoa ina ua faamanava e le Atua ana galuega, ia, ae paga ua le mafai ona auai atu i ai. O le mea sili sa agai atu ma feiloai foi ma le faletua ia Feronika, ia, ma au nei ma le tuafafine ia Eleitino Vera, ia, ma lona foi alii e feiloai atu i le tina. Avatu ai faamafanafanaga i le aso, upu faamafanafana, faalaeiau, ia ma asu atu vaimalu i puega, e le o se loto o se isi po o se mafo ma se manatu, o le finagalo faitoatasi o le Atua. Asu atu ai ia faamaisega ma afo atu a matou upu e faamafanafana ia te oe le tina, aua e tusa po o le a le umi o le taimi, e le mafai e le taimi ona tineia ai ia lagona ma le mafatiaga o le teteaa o le tagata ma le manamea i le oti, ia po o le maliu foi, aua na o le Atua na te faia lea faaiuga. Ia, o le tala lena mo oe le tina, Feronika ma ou alo, aemaise foi le aigaalii o Paolo Magafa Sililagi i le faanoanoaga sa i ai ina ua faamanava e le Atua galuega a le Afioga ia Lemalu. O matou alofaaga ma moomooga lelei na mo oe. O le a tatou o e vavae foe, foi mai, ia ona saili lea o se avanoa tatou talanoa atu ai e le susuga ia Togasia po o le fetalaiga foi ia Fuata, O le alii pule lena o le tatou company le Omega Cars i le pitonuu o Manukau ma Cavendish Driver. Ua ou iloa ua e alu. mafai e faagalogalo ae manatua pea oe i se aso. E au tautala i le sao e manumalo lava o lou manao. Ua ou iloa ua e alu e faigata na galo i lou fatu. E faigata na galo i lou fatu. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. With Omicron now in New Zealand, the best thing you can do is to get your booster as soon as it's due. Boosters lower your chances of getting very sick and being hospitalised and help slow the spread of the virus. That's why it's important to get your booster 4 months after your second dose. If you're 18 and over and your booster is due, get it now. Get your booster. Get ready. Book or find a walk-in vaccination centre at bookmyvaccine.nz. E tatala pea le Universal Church i Molimu mo faatulagaina. O le aso Sa Asau nei, aso 30 Ianuari. O le aso faapitoa e tauaao atu ai suauu faapaiaina i le 13 Lambie Drive, Manukau, i le itula e 7, itula e 8 ma le itula e 9 i le taeao. O lona sauniga faapitoa o le 10 i le taeao. Susu mai e tauaao fua lau fagu suauu faapaiaina ma molimauina le mana o le Atua o le a faaalia ia te oe ma lou aiga. Pe te susu ane foi i se lālā le Universal Church o la talata ane. O lea ua toe amata galuega aemaise aoga le fanau mo lenei tausaga, ma ua tapena le Digicel se faapitoa e mafai ona e manumalo ai i se telefoni Samsung Galaxy Flip Z S21 po o le $200 cash. Na o le lafo lava o sau top up Digicel $20 pe sili atu i lou aiga i Samoa pe faaaoga le Digicel International po o le Click X e lafo ai le seleni ona e agavaa lea i se'i i aso Faraile taitasi e te manumalo ai i se Samsung Galaxy Flip Z S21 po o le $200 cash. E darling, makuaʻi seki a le Digicel. With Omicron now in New Zealand, the best thing you can do is to get your booster as soon as it's due. Boosters lower your chances of getting very sick and being hospitalised and help slow the spread of the virus. That's why it's important to get your booster 4 months after your second dose. If you're 18 and over and your booster is due, get it now. Get your booster. Get ready. Book or find a walk-in vaccination centre at bookmyvaccine.nz. Savalivali. Tula'i loa tā savalivali. E lē na o le ta'u o lau savali ae tū i luga, faamalosi. Alofa ia te oe mi. Alofa ia te oe, alofa i lou aiga, savali mo lou soifua maloloina. Take it easy, faifai le Walking Samoa! Ua oo mai le tau mafanafana ma ua suia foi vavao o le Koviti. O lou avanoa lelei lenei e amata ai sau au savali o le Walking Samoan i le tou pitonuu. Valaau mai le 2621593 mo nisi faamatalaga. O lo o maua foi tatou mitiafu o le Walking Samoan i le tatou ofisa. Savali nei loa mo lou soifua maloloina. Le Walking Samoan a le Radio Samoa. O lea ua toe amata galuega aemaise aoga a le fanau mo lenei tausaga, ma ua tapena le Digicel se faapitoa e mafai ona e manumalo ai i se telefoni Samsung Galaxy Flip Set S21 po o le $200 cash na o le lafo lava o sau top up Digicel $20 pe sili atu i lou aiga i Samoa pe faaaoga le Digicel International po o le ClickX e lafo ai le seleni ona e agavaa lea i se'i i aso Faraile taitasi e te manumalo ai i se Samsung Galaxy Flip Set S21 po o le $200 cash. E darling, makuaʻi seki a le Digicel. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. E tatala pea le Universal Church i Molimu mo faatulagaina. O le aso Sa Asau nei, aso 30 Ianuari. O le aso faapitoa e tauaao atu ai suauu faapaia i le 13 Lambie Drive, Manukau, i le itula e 7, itula e 8 ma le itula e 9 i le taeao. O lona sauniga faapitoa o le 10 i le taeao. Susu mai e tauaao fua lau fagu suauu faapaeaina ma molimauina le mana o le Atua o le a faaalia ia te oe ma lou aiga. Pe te susu ane foi i se lālā le Universal Church o la Talatane. Aotearoa is at red to slow the spread of Omicron. Let's work together to keep each other safe. If you're 18 and over and it's been 4 months since your second dose, get your booster as soon as you can. If you get sick, isolate and get a test. Wear masks and give each other space. Plan in case your household needs to isolate. Shop normally. Groceries and necessities will always be available. Find out more at covid19.govt.nz. In this update, there are 97 cases of COVID-19 today. There are now 116 community cases, either confirmed as the Omicron variant or linked to previous Omicron cases, an increase of 11 over yesterday. There are now active cases being treated as Omicron in Auckland, Waikato, Bay of Plenty, Taranaki, Mid-Central, Canterbury, Tairāwhiti and Nelson Tasman. 7 people in hospital, none in intensive care. There are 58 new cases at the border today. An Australian publisher is set to release the latest work from one of China's most popular writers, Murong Xuecun, a book that forced him to flee his homeland. Murong travelled to Wuhan in April 2020 and went undercover to write a first-hand account of life in the lockdown city as the COVID-19 pandemic unfolded. He said Wuhan was like a large ship sinking into the deep sea. Few knew how people in Wuhan lived and died. The author stayed in the city for nearly 3 months before threatening phone calls prompted him to flee and finish his manuscript hiding in the remote mountains of the Sichuan province. Deadly Quiet City, Stories from Wuhan, COVID Ground Zero, is billed by the publisher Hardy Grant as a picture of despair and resistance and of a regime determined to avoid responsibility. President Biden is standing firm in his promise to select a black woman for his first Supreme Court justice choice. Justice Stephen Breyer, who's on the more liberal wing of the court, announced his retirement this week after 27 years on the bench. Biden made the promise during his 2020 election campaign in South Carolina. The current frontrunners include US Court of Appeals Judge Ketanji Brown Jackson and California Supreme Court Justice Leondra Kruger. INXS founding member and guitarist Tim Farriss has lost a lawsuit for a career-ending hand injury sustained 7 years ago on a boat in Sydney. He sued the boat owners for damages after his ring finger was severed when he got it caught as he tried to fix the anchor chain. The court has found in favour of the defendants, with the guitarist set to pay damages of more than $600,000. That's news. In sport, there'll be no shortage of talent on the park in this afternoon's 2020 Super Smash final in Hamilton. The unbeaten Wellington Blaze take on the Otago Sparks in the decider on Seddon Park. Sparks captain Susie Bates says domestic bragging rights aren't all that they're fighting for, with spots still up for grabs ahead of the Women's World Cup in March. And obviously we've got a massive year coming up, so to test yourself against the best players in the country, and especially as a batter, they've got a quality bowling lineup, so if you can score runs against them, you know you're in a good place. A lengthy Africa stopover awaits golfer Daniel Hillier as he embarks on a new year on the European Challenge Tour. The Wellingtonian flies off this weekend, heading first for next week's Saudi International. It's understood former Chelsea manager Frank Lampard has been offered the vacant Everton managerial position. That's sport. I'm Bruce Russell. Sole, a ma e lau galuega. Aga leai alii le Radio Samoa alii e le easy easy le mea. Radio Samoa. 105.3 Amo. Mua ia ina mua. Fa! Mua mua. So if you gave me the chance, would you let me through your self-conscious? Get to know everything about you. Lady, my heart's about to say that I want you. The mental chess only bringing me the stress of this. Emotional insecurity, I was blinded by it, pursuing it. Now what's going on? Now can you tell me? Affair or something new, past concerns entrenched within you. Or straight up no attraction in the situation like this. Open I gotta say is that I had enough of beating around the bush. And we're about to hook up, you know what? So never hold your feelings alone. I must flow, cause all I wanna do is hold you close and release the ghost. You're the one that I need the most. Hold up, shorty, don't rock the boat, cause you the bomb, baby, baby, baby. Baby, I need to know. Rossi, you wanna be with me, but listen carefully. I don't wanna be somebody that you call on when you please. I wanna be somebody that you really need. I've done all I can do for you and me. You never opened up, so I guess this is meant to be. Only if we're gonna work things out, then maybe you and I every night get wild on the ride. You can tell me who to be, it's how I been. If you wanna be with me, you gotta change for me. I want security, and not an independent woman, no stress to me. This is how it be. No, I ain't never been a player, and I wanna settle down. So all I wanna know is if you're gonna stick around. Gotta open up and let me in. Gotta open up, let me know what's up and tell me how you're feeling. Gotta open up and let me know. Cause I know that you're not sure. My love lies endless volume, but stops there to the silent thoughts of what we were. Now things change the way it is. Gotta move on, got a life to live. Holding back when there's nothing there. Absent commitment is so, so clear. My love lies endless volume, but stops there to the silent thoughts of what we were. Now things change the way it is. Gotta move on, got a life to live. Holding back when there's nothing there. Absent commitment is so, so clear. Open up and let me in. Gotta open up and let me in. Gotta open up and let me know. Gotta let me know. Cause I know that you're not sure. That you're not Gotta open up and let me in. Gotta open up, let me know what's up and tell me how you're feeling. Gotta open up and let me know. Cause I know that you're not sure. 105.3 Amo. O lo e faafofoga pea le tautua ma oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a moe i Aukilani ma Savea Peseta, Al Harrington Lavea i lenei foi aso Toonai o le aso toe lua i ai aso uma foi lea o le masina lenei o Ianuari 2022, 15 minute o lea ua tea ai le itula ma le faamoemoe. Ia, o lo o manuia oe, o a foi tiute ma faiva o lo o tau faamaea o lenei aso, po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai. Faatalofa atu i le tamaitai ia Shay Leavai, ia, faapea foi si ona tama le fetalaiga Faatoafe Rex Leavai, faailogaina le 63 tausaga o lona soifua i le aso, mai i Hun Hei Christ Church o le aai o Keriso. So happy birthday to you, my brother, Faatoafe Rex Leavai, yeah, and also faatalofa foi i le tamaitai o Shay Leavai, ia, ma si outou aiga. Many more, plenty beautiful, wonderful years to come for you, Faatoafe Rex. Happy birthday and many more wonderful days in the future. Tulu Niua Folau, faatalofa atu, malo le soifua manuia. Vera Ene, talofa lava, malo le galulue foi i lenei aso. Faafetai le mafuta mai le tatou polokalame Jacob Iakopo Fili. Malo le soifua manuia. Faapea foi Isu, po Aisu Esau Moores, malo le soifua, faafetai le mafuta mai, masalo pei o Sydney. Naito Schuster, talofa, malo le soifua. O Sisifo le aso, Aunty Sisifo le aso. Ua fai a si le whakalu ngā e alu. Ah. Wa e le toe afe mai ai. A o le mea silisili ai, ona ua fiafia vaavaai atu sulu o le tino. O lena e te manuia, ioe, ma lau tusitusi mai foi. A, fai mai, se alofa Savea, se faamolemole lava pe mafai ona usu mai le pese foi lea a lou tina o lalo ifo o le tuugamau o ou foi mai ai. Ea, o le a le mea ua e alu soo ai le loa? Se i tatou foi mai. Ona ta lea o se pese. Ae ona o lo o faatalitali se avanoa, tatou te toe talanoa tasi atu ai lava i le alii pule o le tatou fale taavale lea o le Car for You, ia le susuga ia Rick the Man. Pei ona ou fai atu foi ia te outou, a e poto nei e faapele Rick the Man, oh. Ia e te talitonu i ai i le matua matautia lava o le manaia o se deal lelei e fai e Rick the Man mo oe pe a maea le pese lenei a le Katinas. Ia ma le tama o Sipso i lana siva mai. Ia, aua foi ia se faatalatalanoaga ma mulimuli ma le susuga ia Rick the Man. Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ia, e faamanuia atu ai foi ia Sisifo le aso, Sioka Iosefa, faapea foi Viiga Faamatuainu ma George Tinaseli. Talofa lava, malo le soifua manuia. O faafiafiaga sui fifiloi lena o le uli e teitoaluaina oe i au tafaoga, ia faapea foi au galuega o lo o e faatasi ai. Ia faapea foi le uso ia Ropati Talolua ma Amelia Faamoana. Ia lena, le tama o Sipso siva mai ae sa le fusu. Ah, manaia fautuaga a lau kama o Sipso. 20 minute o te le itula e lua. O lea ua mafuta mai ia le uso ia Rick the Man, le lipula lena o le tatou fale taavale, le Car for You. Rick the Man is back on air right now with me. And like I said, Rick, you know, a lot of people were calling and they said, my goodness, that guy, Rick the Man's got so much energy to burn. I said, of course, he does have a lot of energy to burn. Don't you, Rick? I tell you what, when, when you don't come on the air for this long, you are just blasting with energy, and that's exactly what is happening. And I tell you what, Savia, the most important part is basically all these months when I didn't come on air, I have been working hard. I've been working very, very, very hard. You know? Because, you know, what I believe is basically action speaks louder than word. And that's what I believe in, and that's what my action is basically. When you come and see us at Car For You, you know what I am talking about, you know. I mean, we are selling, I mean, plenty of cars with God's grace, you know. And most important, plenty of these customers are only coming, not because, I mean, see, I'm not even going on air. So what is that bringing the customers in? The only thing which is bringing the customers is basically the great words, which is with other people in their buying cart, they're taking out to their friends and family and things like that. They're looking at what great units we have sold it to their family and friends, and they're bringing it in, you know. And that's the thing, you know, I don't need to come on the air. Yes. Because my action is speaking louder than my words right now. And now, my action and my loud words, guess what's going to happen? We don't know. You know? You know, people actually, you know, at broadcasting school many years ago, they could actually tell you're a happy person when you're behind the microphone and there's no TV. And that was the difference then of those kind of mediums of communication. And that's exactly what you portray, Rick the Man. You know, I tell you what, Savia, you portray powerful and happy happiness. I believe in one words, you know. One thing is what I believe in. When I speak from my heart, you know. So when I'm talking to somebody, I'm not talking in the ears. I'm my heart into their heart, you know. And that is the strongest thing. You know, you can feel my vibes. These are not just Absolutely, words. yes. I can, mate. You know, and that's the thing, you know. And I am so passionate about my cars, my business, my, you know, customers, you know, and that's the thing. Put so Have you much heard time of that into it. that saying? Well, you're so positive, and the other person on the other end of the line, they said, "Oh my goodness, you're shaking my bosom, mate." Hey! Going in the wrong direction, mate. Look, we just we you know, we are so excited. We are so proud of what we're doing, you know, because literally, I tell you what, there's so little dealership who has excuse me, there's so little cars out there which is so well dressed, you know. And the problem is basically our customers, our Pacific Island customers, they're not able to approach there. They're not able to go there, you know, because, you know, the criteria are very difficult, you know, and the thing is, it is just making it impossible because the supply chain is so little, you know, the supply versus the demand is just not there, you know, because the good-looking cars are very little. You go to every dealership, to dealership, all you find is same vehicles over and over, over and over again. When you come to Car For You, you know what's going to happen? You know what our customers find the difficulty? They can't fall in love with one. They fall in love with 5 cars, you know, versus other dealerships when they're going, they're struggling to fall in love with one, you know. So, you know, that itself is a great thing. And that just doesn't come through, you know. That takes a lot of hard work. That takes a lot of experience, a lot of knowledge, and most important, eye for beauty is what it takes, you know. So even now, I am the only one who purchases my cars because I understand my customers. They're not my customers, they're the family, you know. And when you understand your family, I mean, for example, if you're raising a kid or anything like that in your family, you know, or your brother, or your sister, your dad, or your mom, whoever is there, you understand them, you know. Nobody else would be as good as yourself going out there and buying things for them. When you go overseas, you buy stuff for your parents, your sister, your wife, and things, because you understand what their likings are. Same thing. My customers are my family when I'm somewhere, and I understand their taste, you know. And that is the reason, the most important part, which is purchasing the car. I personally do that, and I tell you what, how many dealerships is there where owners can say they do it themselves? Not nobody. very, very few people, you know. But I do it myself. Why? Because I understand the taste, you know. It is very easy for me to, you know, find somebody, just go and buy the card. No, it doesn't work that way. Why? Because I understand. They are my family. I have been serving them for last 15 years, 20 years, you know. And nobody else could be better than me in this particular job, is to get them what they really, really, really want. People just come and in our dealership, and they're almost like a kid in a toy shop because we have got so many nice cars out there. You don't believe me? It's okay. Walk in through, see it for yourself, you know. And most importantly, even with bad credit, that's okay. We do not discriminate, you know. One thing we make sure is you can afford it. This is the most important part. If you can afford it, got a New Zealand driver's license so that you can get insurance, there you go. Come and drive away. Vehicle of your dream, what you could afford it. And do it right now. We are open right now. We are open 7 days, even through the long weekend. We are open, and the ladies are working very, very hard. And after my first call out, there are so many, the phones are getting clogged. So if somebody doesn't answer your phone, please don't get disheartened because there's so many phone calls which is coming through. All right, the numbers, my brother, and the address. Oh, and 0800 227 4968. 0800 227 496. And do not call for me because I'm not on the dealership. I've just come from overseas. They put me in four walls. Yeah. And you can imagine, I'm just bouncing. I'm just bouncing in a somewhere right now. So you're in isolation, my brother. Is that right? I am in isolation. I'm overseas, you know. And today's day three, you can imagine. I'm bouncing. I might actually damage this room, you know. Oh my God. Okay, my brother. Address, You look. address, Yeah. address number 298, number 300, Great South Road in Manurewa. Okay, brother, you look after yourself and hope you get home safely. There you have it. Rick the man, ua vava ai la e o whalakanga lo kamale ava ko ale ua maua ngi ala isolate i lalo i wedding kongi. Ia talosia ia le uso ia le pule a mai ala na isolation i ua toe fo'i mai. A la e malosi, ioe, e le o maua se faamai, o lo o usiusitai foi i tulaga o faatonuga ma timaiga ma Tulafono lea ua tatou alu ai i le taimi lenei ma limataitaiina ai i tatou. O le ala la lena, aua ne i galo ia te oe le tautua a le susuga ia Rick the Man ma le Car For You i le telefoni lena e leai se totogi 0800 227 4968 0800 227 4968. Faatalofa atu fai mai ia suga o o 685 fai mai Savea, can I please say happy birthday to my dear uncle o le igoa o le toeaina o Ulu Figota Aviata. He's 62 today. Happy birthday, Uncle. We love you. From your sister, my mother Le Sulu, dad Ala ile Toto Akingi from Manurewa. Talofa e. Ai ngi vai ala fua le fai mai ia te au. Savea, se e tanga e tai fule pese tamaula lei. Ia, faamanuia atu i le aso soifua a Ulu Figota, Aviata, manuia tele lava lou aso soifua. George Kiniseli o le tamaitai o Suga o oi le isi lea. Fai mai, Rick's Yard used to be called Zodiac Cars. He's got a lot of energy and full of enthusiasm. You're so right, right there. Sa lelei lava. Ioe. Ae tago nei faamimita le tama'i kiaga ola gae vaavaai laia lea o le ke fiu e aka. Ia ma maua ai lava ma le pau, a nai uso ia o lo o valaau mai Sydney, Australia. Talofa atu le tatou polokalame. A fai mai alofa atu o Rocky Falealii, ia, malo le soifua Rocky ma si outou foi aiga, faamoemoe o lo o manuia outou. Lorena, my cousin Lorena, ia faapea foi ia Faleata, ia Afamasaga, ia ma si o latou foi aiga Sydney. Faatalofa atu le tinā ia Lealofi i inā i Tennessee. Lealofi, a o e faafofoga mai, ia faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe, faapea foi le tuafafine ia Kalala, ia ma si ona aiga i inā i Winthorpe, malo le soifua manuia. E i ai le a o faatalofa atu i le o lo o i ai le faasilasilaga taua lea mo le itumalo, aemaise o le vaega lea o le afioaga o Sasina, a lea o lo o i ai ia le latou fonotaga lea a le itumalo o Gagaifo i le mauga numera 3. Ma o le latou fonotaga lea, tulou le paia i aiga e lua ma le mamalu foi i le faletua, a le faletolu vaeatu ia Sa Malietoa ma Sa Tupua ma aiga, a aiga o Mavaega, ia ma tulaga faalupe o le tatou nuu ma le itumalo. O le a faia le fonotaga a le itumalo i le aso, ma o le fonotaga lena o le a faia East Community Centre, i Kōwhai Room o le Tuatusi 372 Massey Road, 372 Massey Road i Mangere East, i le aso o le afiafi ananei o le tā o le itula e 6. O le tā o le itula e 6, o le a faapena ona tatou potopoto ai, ia, o le a talanoa ai foi i nisi o mataupu, ia, aua le agai i luma o le tatou itumalo, nuu ma afioaga i totonu uma o le tatou itumalo, faafofoga atu la oe e te sau mai i le itumalo lena Gagaifomauga numera 3, ia, e i uma lava nuu na o Sasina, faasolo mai ai i fea, i isi vaega lea e pei ona i ai ia seia oo mai i ia lena ua silafia uma e le itumalo Gagaifomauga numera 3. Tatou fono lena i le afiafi a nanei o lo o sainia ai ia le Taitaifono. Ia, manaia ia faatasiga foi a nuu ma afioaga e mafai ai ona maua tonu lelei, ia, aua la nai a latou atinae foi lea o lo o i ai i le atunuu. Toatele o i latou lea e valaau mai faamolemole Savea, o le a le telefoni o le vai, 021 294 7927. Toe faafofoga lelei, 021 294 7927. Ia, lelei, taua le manatua o le numera lena e maua ai lau vai, maua ai lou soifua maloloina. Se i ou vaavaai atu lava i le mataupu lea. E i ai le vaiaso na se i mavae atu nei, ua manatua foi o lea ua taofia nei le fono. Na ou toe foi lea faitau i le faavae o le atunuu i lona vaega 52. Ma o le vaega 52 o le faavae o le atunuu, o lo o taua ai le faatalitali o le atunuu seia maea le faiga palota lautele mo le 45 aso faatoa usuia lea o le fono. Ae i lena foi 45 aso, e toe faatalitali foi i isi aso e 10 mo le faauluina o tagi o palota, ia ma le tali mai i tagi tetee o faiga palota laiti, aemaise le palota tele lea na faatoa uma. Lona uiga la, a e silasila lelei i ai, toeitiiti lava 2 i le 3 masina e nonofo ai ua uma ona faia le galuega a le Ofisa o Faiga Palota ma le Komesina. Ua uma le faitauga lona lua, sosoo atu ma le isi faitauga o le official count, recount, ona nofonofo ai lea mo le isi 45 aso, ma isi aso 10 faaopoopo i ai for petitions and counter petitions. A o lea e maimoa le atunuu ma nofonofo ma faatalitali le atunuu, po o le a le taimi e usu ai lana fono, le uluai fono. I totonu la o le 45 aso lea, o se taimi ua umi tele. E ala ona ou fai atu, ua lea ua e silasila mai i le tusi tuai lenei o le faavae o le atunuu. Ona e alu laia lea i le vaega, Article 52, 52. O lo o faapea mai ai, o le a usuia le Fono Aoao Faitulafono i ni taimi ma ni nofoaga e pei ona atofaina e le Ao o le Malo mai lea taimi i lea taimi. Ona sau ai laia lea ma le isi vaega e auala mai i se faaaliga e leomia i le Western Samoan Gazette ma faamauina i le Savali. Ia, e le i toe i ai se mea lena o le kaseti i lena vaitau. Ae afai e faapea o le a usuina le Fono Aoao, e le i tua mai o le 45 aso ina ua uma le faiga palota aoao, ma ia le itiiti ifo i le faatasi i totonu o tausaga taitasi uma ina ia leai se vaitaimi e 12 masina e i le va o le fonotaga mulimuli a le Fono Aoao Faitulafono i totonu o se tauaofiaga e tasi ma le fonotaga muamua i lea lava fono i le tauaofiaga e sosoo ai o lo o lumanai. I la'u la tilotilo i le mataupu lea pei ona laga i totonu o le Maota Fono ma le Palemene, o i tonu lava e tatau ona toe ave i ai ia le silasila a le Malo ua tu nei. Ia, ae manatua, e manaomia le 2/3. E silasila, ma ou te ofo foi au i le Itu Agai, pe a latou le lagolagoina se teuteuga lea o le mea. Ua umi tele lena 45 aso. Ma o lena foi 45 aso faaopoopo i ma aso e 10 o petitions and counter petitions. O le a umi ai lava ona falo ma toso le mataupu o faiga palota. E tatau ona uma loa. Matuai complicated lava le uiga o lau tala lea i le system o lo o tatou faaaogaina o faiga palota. Ma o se tasi lea ou te pesepese atu ai lava i le tele o nei tausaga, ua matuai tatau ona matuai autalu atoa. Ioe. Pei lava o le toaga fou foi lele faatoa vele ma sei i luga a o i ai ma ni kalo pala i ga i le mea ma ni kiapulega, alu uma i luga. Toe silasila totoa i le toe faatulagaina o le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota ma ni teuteuga o ni Tulafono talafeagai e ave i ai. Ona o le taimi lea o le umi ina ua uma ona faia le faiga palota, o i tonu lava le pu o le isumu lea e oso mai ai faiga konofiti ma faiga faasolitulafono corrupt. Yes, ioe. Ua tele le taimi e mafaufau ai tagata leaga nei ina ua faiaina e toe fai se isi mea leaga i le va lea. Togi ane lea mea togi, togi ane lea mea togi. Ua tatau ona fai i ai pe faaitiitia foi i le 20 aso po o le 30 aso foi. Na pau lava lenei o le atunuu e uma loa tatou faiga palota, tatou nofonofo ae tatou o i le faamasinoga. Fai ai lava, fai ai lava, fai ai lava. O le a se mea tatau ona fai? Tilotilo i se model lelei e mafai ona toe faatulaga ai. Ma ia faaitiitia le taimi lena, leaga o i e sao mai ai avanoa leaga nei i faiga a le fili, faiga faapolokiki eleelea ma le mataga e matua fai ai i lalo o le pupula teatea o le mata o le la. Ah, a o isi la mea ia lea na i ai, o le umi lea na tatou faatalitali ai, a o faatalitali foi po o fea le itu e agai i ai le afioga i le Saoalii ia Tuala. Lea lava la na toe fai ai loa ma le mea leaga lea na fai i le po ae faasaini ai le Ao Mamalu o le Malo. Lea la na ou toe tatai lava o le mamalu o le atunuu, leaga o le mataupu lea na ou tilotilo i ai i le vaiaso lea. It's a very long 45 days and another 10 days of petitions and counter petitions because it gives way for other unneeded, unnecessary, and corrupt ways of changing things around. This is the area, the most crucial area and period of time has to be revisited. Yeah. E tatau ona toe asia le Tulafono o Faiga Palota. Atoa lava e silasila totoa i ai ma faaitiitia ai le taimi lenei o le faatalitali o le atunuu ma le lē mautonu ma le tosotoso loloa o nei mea o faamasinoga. E iai ea se mea o le a na ona uma le faigamalo pigi loa. Uma lava le faiga palota faatu le Malo, faatu le Malo, aua ne toe faia nei mea. Ia paga lea, o lea lava e fai. O le a la se isi auala e fautuaina ai le Malo latou te toe silasila totoa i mea nei ma faamanino ai loa i i i le vala lea, lea mea e tau o le 10%, le 10% o tamaitai. Lea faatoa toe lote lava lea ina ua faiaina le isi itu, aua o le manumalo e faailo mai i nofoa. Ia la lena, ia, ua taitaliga foi i le faalogologo ma tapuaiga a le atunuu. O le vaavaai atu ma le sila maimoa, na o le faaleagaina lava, faaleagaina. Lea la ua tau, ua tau pe ifo i lalo le mea o le tau faaleaga i le taimi ua gasegase ia si toeaina o Tuilaepa. A lea ua toe laga mai e isi aualii ia i le isi itu. Ia, e tautala foi ma le faaeteetega i ia tulaga ona e manumanu foi i le va. Ae i lou lava talitonuga, e tatau ona vaatele le tofa ma le faautaga. Taatia le mea lea o lo o tau aumai nei o le faia o se komisi suesue. Ona o lea e fai lena mea faavalevalea o le komisi suesue, a ua le o e fai ni galuega talafeagai e puipuia ai le soifua ma le ola filemu o tagata ola maloloina. Ia, upu sasā o upu ia e avatu ina ia manino ma malamalama le atunuu. Toe foi la lau tala i le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai ma lana faatonuga ua uma ona tuuina atu i le Maota, ina ia aloaloese faipule mai le toe lotea ma le talanoaina o le mataupu e uiga i pili e tolu ia na avatu e faatulafonoina, ma le tele ma le gaogaosa o teuteuga sa fai i ai, le mea lea na finau atu ai, aumai pili i tua, aua ne i pasia, ae feuluai, ae faia. Aumai se i toe feliuai ma silasila totoa i ai. Feliuliuai le tofa ma le faautaga i le faatulagaina o pili ia. Le a la le mea ua le tuua ai Tulafono ia ma teuteuga ia i totonu o le Tulafono Tumau lea na ave e saini ai Le Ao o le Malo? A le fai atu ua tuuai i le Failautusi o le Fono Tuai. Mai ua sasi. Fai mai ua sasi ua galo ona tuu i totonu. Ae taunoa, ae saunoa Tuilaepa, fai mai o mea ia faapea, leaga o lea faatoa tupu se mea faapea, ia omiomi faaniu aleale. A, o le uiga o le upu lena, fai mai, ia aua ne i, aua ne i aliae i luga ia mea, ia natia fatu a le vai, ae fai i ai se faiga. O a ia ituaiga mea faavalevalea faapea? Lea na ona maua lava, uma loa. A, fai mai loa, ua leai se isi e accountable le upu faa-Peretania, e leai se isi e toa, e tu, e tauaogaina pe tau faaleagatonuina o ia, ma faapea mai o ia na mafua ai le mea lea. O latou na mafua ai le mea lea. Tafefe Samoa, faafofoga lelei i le mea lea. Lea loa ua ou faalogo atu nei, ia lea la ua tala mumusu atu ia te oe, e fai lava le faamasinoga o le mea lea. Ma e i ai tagata o le a totofu i le falepuipui i le mea lea. Ioe, e i ai tagata o le a totofu i le falepuipui i lo latou faavaleaina o le Palemene ma le Maota ma le Tulafono Tumau ua uma ona pasia ma i ai ma teuteuga e tatau ona i ai. Ua fealofa'i solo tagata i le talanoa i le mea. Ae silasila foi ua uma ona fai mai ai le saunoaga a le Afioga i le i le Fofoga Fetalai, aua ne i toe. E i ai mea e ta'u o le Tulafono o le privilege, parliamentary privilege, e te pule ma au tala e fai i totonu o le Maota Fono. Seiavagana ua aumai se Tulafono a tumau o le Maota faapea lea, suesue la oe, aumai au faamaoniga ma mea na. E te laa ese loa atu mai le faitotoa i le sitepu ese mai ma le Palemene, you are liable for contempt of parliament. Ioe. Ua uma ona fai atu, aua ua faalogologo atu i isi sui faipule, ua uma ona latou iloa, o lea foi ua saunoa ai, ua uma ona latou faalogo i le faatonuga, ae sau le saunoaga o le matua matautia fai mai, ia, e leai se feau o le Fofoga Fetalai na te taofia ai lo latou aiatatau i fafo mai o le Palemene, latou te faasoa ai ma talanoaina mataupu nei. Ua soli le Tulafono. faaaoga sese le parliamentary privilege e fai i o, a lea ua le usitai i le faatonuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. O le a la le mea e tatau ona fai ia oe? Ia o le a i ai Tulafono o le Maota e mafai ai ona faatino lena mea. O le ala foi la lena, ua, o, e mafai ona talanoa i ai ia le aiatatau lena a alii ma tamaitai tusitala ma le au faasalalau. A o oe o le sui o le fono, e leai sau feau, leaga ua uma ona saisaitia oe i le Tulafono, only parliamentary privilege e fai ai le saunoaga lena i totonu o le Maota. E te laa mai loa i fafo, aua ne i manatu e valea le atunuu lenei ma le malamalama i le faatinoina foi o le matou galuega. Ioe, aua o upu na la e fai mai o le aualii na ma le a ma le a ma le a. E maua loa outou, ia na la ia, a, la lena lea lea na fai atu. E mafua mai ia ai? E mafua mai ia outou le le nofo filemu o le atunuu. Ioe. Sa outou tu foi outou i le foe. Sa fai foi outou ivi i le mea e gata ai le faagaoina o sootaga o outou ivi, mai outou tamai tiutiu aao seia paia outou siu lauao, na matua faguu atoa i le olive ma le manuia, ioe, i le tele o tausaga ua tuanai. Le mafiafia lena o le olive ma le suauu na tafe ane e le Taitai, na manuia ai outou, ae na o nai tagata laiti e manuia ai. Lea la, ua motusia ia le suauu ma le alauu, a, ma ua faapena ona faatusatusa e le mea o le figota ma mea o i'a na tuli mai e omai e o i gatai, e o e eva i gatai i le aloalo. A ia outou iloa lelei, e ta loa le lua, e mou le tai, ia outou mou faatasi ai ma le tai. Ua galo e le aualii ia, e le o ni latou tofiga, o tofiga a le atunuu mea ia e fai. Ah, ua matuai tafili saunoa ai, ua tutusa lelei. E mou le tai ae galo ia te ia e tatau i le i'a ona mou ma le a. O le mea lena e o atu i gatai ile e paulia ai ona fola lea ma laina ma elo i luga o le tai tafola ina ua sulusulu i ai le lā. Ua tuai le mei. E faapena uma le mea lea na fai. E a, e vevela a, i lena. O tala a tatou te talanoa ai, ma o tala foi na e matua pupuna ai le toto i le ufaalii, i le sao o le mea lea e talanoa atu ai. Ah. E le o taumafai e fosi nisi o outou ina ia mulimulitai i faiga faavae a le Malo fou ia la ua fai. O la ua tu le Malo ia, e foi a latou faiga faavae e mulimulitai ai, faatino o latou tiute, tatou tuu avanoa, ua uma ona fai outou ivi. Se i fai tasi foi ivi o ia tagata mo avea ma taitai o le atunuu. E i lava talitonuga, o tofiga na, o tofiga mai le Alii, mai le Atua. Ua finagalo foi le Atua e tauala mai i lagona o tagata ma le latou faaiuga ua faia, ua lava foi le tou taimi, ua uma foi le tou avanoa. Toe taumafai mai i se isi vaitaimi. O le a lou talitonuga? Tatau ona Ona faapuupuu le taimi lena o le 45 aso, e i ai le vaiaso lea aua o le aso lea na fono ai foi le Kapeneta ma le maua ai se, se talanoaga foi ma le Afioga i le Taitaifono po o le Susuga i le Laaulialemalietoa, ia po o le Tamaitai Palemia foi. Ae ou te iloa seiloga lava e uma le... O le tele o mataupu lenei e le lotea se mataupu pe a le usu le fono ona o lo o faamuamua ia le tulaga o le gasegase o le Koviti i totonu o le tatou atunuu. La, la tatou o. Le ka se tatou pese. Ah. Fiafia pese. Ia, mai le ka se tatou pese. Faauma mai foi si ngā mea lākou ia. Le la le le yo Samoa, you're the star for sure, o iloa. O te pese faa moe moe I lou alofa faavalea ia oe Nofo i tai lou aiga Ae le galo i ou foliga I love you truly, my dear, forevermore. O lou fiafia. Ta te musu e ta'u lou suafa Ma le pisa vale o tagata Ae tuu pea i lou agaga You're the star of Samoana Beautiful red hibiscus I admire you right from the start. Beautiful red hibiscus, you're the flower of my heart. You're the flower of my heart. Ia lenā, tatou o e talisi pese faamanuia atu ai i le atunuu i le aso. Mafuta. now in New Zealand, the best thing you can do is to get your booster as soon as it's due. Boosters lower your chances of getting very sick and being hospitalised and help slow the spread of the virus. That's why it's important to get your booster 4 months after your second dose. If you're 18 and over and your booster is due, get it now. Get your booster. Get ready. Book or find a walk-in vaccination centre at bookmyvaccine.nz. Blah, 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 seatbelt. Blah, seatbelt, blah, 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 seatbelt. Blah, seatbelt, blah, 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 seatbelt. No matter what people say, always remember your seatbelt. Put on the belt that really matters. Brought to you by Te Ara Haepapa and the people who care at Auckland Transport. In this update, more than 12,000 doses of the paediatric vaccine were administered yesterday, taking the total to just over 150,000. More than 46,000 booster jabs were given yesterday, taking the total to 1.25 million. The Ministry of Health is reporting 97 cases of COVID-19 today, with most, 61 in Auckland. The total number of cases either confirmed as Omicron or linked to previous Omicron cases is 116. 39 COVID-19 cases have been connected to the Soundsplash Music Festival last weekend in Hamilton, and the Ministry of Health expects the number to grow. Shannon Johnstone reports. 2 cases in Northland and 3 in Tairāwhiti are linked to the festival. Genome sequencing will be carried out, but the cases are being treated as Omicron. A case in Hawke's Bay, also linked to the festival and announced yesterday, is officially counted in today's numbers. The Ministry of Health says all attendees should get a test and let the testing centre know you were at the festival. There are more than 13,000 cases of COVID-19 in New South Wales today and 49 further deaths. More than 2,000 people are in hospital. Victoria has more than 12,000 cases today, 31 more deaths. Tasmania, 683 cases, 17 people in hospital. South Australia has 1,740 new cases, its lowest daily total this year, along with 5 more deaths. Queensland has more than 10,000 cases and 12 more deaths, and the Australian Capital Territory, 620 cases. Ukraine's President Volodymyr Zelensky says he cannot rule out a full-blown war with Russia, but has accused the US and media of fueling panic that weighed on the economy while there are no tanks in the streets. He spoke after Russian President Putin said the US and NATO had not addressed Russia's main security demands in the standoff over Ukraine, but that he was ready to keep talking. At a media conference, Zelensky said he didn't consider the situation now more tense than before. He says there's a feeling abroad that there's war here, and that's not the case. That's news. In sport, the Otago Sparks are out to right some wrongs against Wellington Blaze in today's 2020 Super Smash final in Hamilton. Otago suffered 2 heavy losses to the Blaze during the regular season. Skipper Susie Bates says her side needs to match Wellington's aggression. Wellington have led the way with the brand of play all season. They come really hard at you in the power play and then keep going throughout the innings. So I think as a team we want to make sure that we play with really good intent, because if you don't do that, you're not going to beat a very good Wellington side. Play at Seddon Park about now. Meanwhile, the Northern Brave host Canterbury in the men's final at 10 to 7 this evening. Former New Zealand Rugby President David Rhodes has died aged 71. He served as Vice President, then President at New Zealand Rugby from 2013 to 17. He served on the Canterbury Rugby Union for 12 years and sat on the board of the Crusaders for 7 years. That's sport. I'm Bruce Russell. Hey, hey! We praise you, Lord, your love endures forever. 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 We praise you, Lord. Maota e vaai le sekia femilou tulai mai o le lewa 10 tausaga faamalo ua faafetai. A o le upu moni a lelei se teine i so se aiga. Ko ia na te faamaopoopo, ko ia na te faamafolafolaina. Se ua malie mata e vaai le sekia femilou tulai mai o le lewa 10 tausaga faamalo ua faafetai. Metina peleina i le agaga uiga tausafia i tagata. Na oao ai o matou olaga. Faafetai ia oe mama i ou tiute e te le faatamala. Fofoga alofa mai le amataga. Tigalo le lava ae te le i fulitua tina. O lou alofa lena e faagaluegata. E momoli atu o matou alofa, tauina ia umi pea lou ola. Se tina lelei ua mauaina, e sili atu i aroma penina. Faafetai ma faamalo, ua tini le uto ua e malo. Ua taunuu ai ou manaoga. Ia ola lelei ma fiafia, toaga i le lotu faitau le Tusi Paia. Ia ola ai ma le manuia. Tigalo le lava ae te le i fulitua tina. O lou alofa lena e faagaluegata. E momoli atu o matou alofa, tauina ia umi pea lou ola. Se tina lelei ua mauaina, e sili atu i aroma penina. Matou alofa, tauina ia umi pea lou Se tina lele wa mawaina E sili atu ia Roma Penina E sili atu ia Roma Penina. With Omicron now in New Zealand, the best thing you can do is to get your booster as soon as it's due. Boosters lower your chances of getting very sick and being hospitalised and help slow the spread of the virus. That's why it's important to get your booster 4 months after your second dose. If you're 18 and over and your booster is due, get it now. Get your booster. Get ready. Book or find a walk-in vaccination centre at bookmyvaccine.nz. E tatala pea le Universal Church i mōlī mumu faatulagaina. O le aso Sa Asau nei, aso 30 o Ianuari, o le aso faapitoa e tauaao atu ai suauu faapaiaina i le 13 Lambie Drive, Manukau, i le itula e 7, itula e 8 ma le itula e 9 i le taeao. O lona sauniga faapitoa o le 10 i le taeao. Susu mai e tauaao fua lau fagu suauu faapaiaina ma molimauina le mana o le Atua o le a faaalia ia te oe ma lou aiga. Pe te susu ane foi i se lālā le Universal Church o latalata ane. O lea ua toe amata galuega aemaise aoga a le fanau mo lenei tausaga, ma ua tapena le Digicel se faapitoa e mafai ona e manumalo ai i se telefoni Samsung Galaxy Flip Z S21 po o le $200 cash. Na o le lafo lava o sau top up Digicel $20 pe sili atu i lou aiga i Samoa pe faaaoga le Digicel International po o le ClickX e lafo ai le seleni ona e agavaa lea i se'i i aso Faraile takitasi e te manumalo ai i se Samsung Galaxy Flip Z S21 po o le $200 cash. E darling, makuaʻi seki a le Digicel. Ua na o le Radio Samoa 1593 A-mo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. O te masalo e te le iloa au Ina ua ou saugi tasi atu Foliga fiafia le mafai ona ave ese atu Na ou vaaia foi lena po O ou loimata i le malolo Ui lau pele tau mai e se tali fiamalolo E le mafai na galo i ou manatu Pele ua tasi oe ia'u Taoto mai ai ta faalogo i le tatalo fatu Tuu mai au ma ou mafatiaga Na ou polega le taga Lou alofa lou mapusaga Tuu mai au ma ou mafatiaga Na ou polega le taga Lou alofa lou mapusaga. Na ou vaaia oe le tulimanu A o ou savali malie atu O From the moment you laid eyes on me, I knew that I was yours. Every time you cradled me in your loving arms, every time you tried to sing to me and every lullaby, you would look into my eyes and tell me, precious, I'm so blessed to have you in my life. And Daddy will do his best to show you from his heart. And I will raise you up and see God's plan for your life. 'Cause I'm your daddy and I love you. Now I'm all grown up, and soon I'll be leaving home. But you have taught me to stand strong and be the best I can. We have laughed and cried together, especially during rugby. All I really wanna tell you, Daddy. Wanna tell you, Daddy, thank you. I love you. And sometimes I don't show it, but I really do. As we celebrate your Father's Day, oh, I thank you and I love you. I really love you. Dear Daddy, I love you so much. Thank you for being the best daddy to me. You made it through the struggle, you planted a seed of hope. You gave me strength to believe, you gave me reason to stand. You told me to let it go and let the Lord do his thing. Through the storm, let us sing to the King that will set us all free from the world that will never let us be. Through the fire, stand strong and give it all you got. 'Cause he's watching from above with that love that will never die. I wanna thank you, Lord, for the love inside. Celebrate your Father's Day. Oh, I thank you and I love you. Oh, I thank you and I love you. Oh, I thank you and I love you. Siufoga matagofie o faafiafiaga sui fifiloi lenei foi aoauli o le aso Toonai ina ua 25 minute o lea ua tea ai nei ia le itula e 3. Annie Grace Pulutiu Atoa. My Daddy, vai le magai o le ngā pese a Daddy. Oh. Ia lelei. O lea ou te vaavaai atu nei i tala fou ia na maua mai nei. Le aso ananafi 105 ia new cases o le Koviti ma e foliga mai o lea ua faamaonia o le vaega lona lua foi lele o le tama Omicron. A o le aso 115, 116. O lona uiga, ia o lea lava e siisii e pau foi i lalo i nisi taimi. Ia, a o le tulaga lena o la o lo o i ai tatou i Samoa. Fai mai o lena ua 27 e toatasi le tagata ua faaopoopo. Pau lava la lea o le mea tatou e fai, o le tatou tatalo, ia ma tatou tutū faatasi, aemaise Samoa o lo o i ai i Samoa i le taimi lenei. Afai foi o i ai nisi malaga sa fuafua mo le lumanai mo le agai atu i Samoa, lona uiga e tatau ona taofia lena seia oo foi i le taimi e toe iloilo ai ma toe lauliliu se tofa a le Kapeneta ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. Manatua, e le faia se faaiuga a le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta e faalagolago i le fautuaga e avatu i le Pule Sili ma le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise o isi Komiti usufono latou te i ai i totonu o le Komiti lea. Ua la tatou te loto vaivai ai ma tatou popole o lo o i ai le Atua ma lana faatautaiga i le atunuu pele. O la foi ua tapena ia Samoa, Tamaitai Palemia ma lana Komiti, aua e le fou, e le fou, a o le mea lea ua aumai nei, ua tuuai lava i le Malo mai o outou lava nei ua outou tatalaina mea, tatau ona fai se suesue, se komisi suesue po o fea na mafua mai ai, o ai ua ma, na pau ai le polo, a, o ai na fumble ai le polo. Ua outou se Talofa e, galaka mai se isi ua leva ona fumble ai se mea i le a. Ae fai atu ai, ia o le mea sao lena, ua le olo faapea. O le a la le mea e tatau ona tatou faia i le taimi lenei? Taofia loa la, aua ne i toe feoai ma o le a nisi tulaga e fai ona fai. A la lava e poto le Malo. Poto lelei le tofa a le Malo, e le o faapopoleina, e le o atuatuvale, a la e on the ball la, ioe, la e latou te silafia ma malamalama lelei i le mea. E le i faapea e fou nei le alu atu o le toatele le i o. Ioe, sa i ai foi isi tagata sa maua atu. Ia, a la lava e le i alu se siama i tua i le community, o lea lava e loka i le mea o lo o i ai le MIQ, ia po o isolated centres. Mea sili lena ona taua. Ia, faatalofa atu i le tamaitai o Elaine Tuisaula Petelo, ia fai mai ua toe faamanatu atu ai o lana siva, lana siva i le ausiva a le aoga foi lea tautaua CCWS, le latou ausiva tele sa i ai i aso ia i Pesega e tau o le Tavaesina. E oo i ai ia le au ia tamaitai sisiva, e i ai a latou taleni foi lea e kegekege ai ma oh. Ia ma alofaga i e le faia ai ni mea aoga oh. Ia lena tonu lava. Faafiafiaga Sulufifi Loia ua le mafai ona maua se tatou talanoaga ma le susuga ia Togisia po o le fetalaiga foi ia Fuata ia aua se lipoti mai le tatou fale taavale o le Omega Cars i ina i lona nofoaga 200 Great, no, 200 Cavendish Drive i Manukau. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila ua le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! Ua. o se ata e lafo ia mai Ai o se lamepa e sulugia mai Ua na o se li'a Ua na o se miti E tau iai la'u vaai Le la lelei O foliga e atagia mai Aumaia lou alofa Aumaia uma moa Avatu lou ola tia ea mo oe Aumaia ia o sou manatu Aumaia uma moa Aumaia lou alofa Tele i'a o le sami Mamanu lele Fugalaau manogi Ma vai e tele Sa ifova ma e mau Tele o fa'aosoosoga Ae le mafai ona liua le alofa Aumaia lou alofa Aumaia uma mo au Avatu lou ola tia ea mo oe Aumaia ia o sou manatu Aumaia uma mo au Aumaia lou alofa Ua le mafai o se moe Ua le mafai o se moe Feliuai solo e Oi lou faamoemoe Baby O te tauto atu ana o oe. Aumaia lou alofa Aumaia uma mo au Avatu lou ola tia ea mo oe Aumaia ia o sou manatu Aumaia uma mo au Aumaia lou alofa Aumaia uma mo au Avatu lou ola tia ea mo oe Aumaia ia o sou manatu Aumaia uma mo au Aumaia lou alofa Aumaia uma mo au Avatu lou ola tia ea mo oe Aumaia ia o sou manatu Aumaia uma mo au Aumaia lou alofa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa, 1593 Amo. Te moni ea o sia o nei vaaiga. Telekea. With Omicron now in New Zealand, the best thing you can do is to get your booster as soon as it's due. Boosters lower your chances of getting very sick and being hospitalised and help slow the spread of the virus. That's why it's important to get your booster 4 months after your second dose. If you're 18 and over and your booster is due, get it now. Get your booster. Get ready. Book or find a walk-in vaccination centre at bookmyvaccine.nz. E tatala pea le Universal Church i Molimumu Faatulagaina. O le aso Sa Asau nei, aso 30 Ianuari. O le aso faapitoa e tauaao atu ai suauu faapaiaina i le 13 Lambie Drive, Manukau, i le itula e 7, itula e 8 ma le itula e 9 i le taeao. O lona sauniga faapitoa o le 10 i le taeao. Susu mai e tauaao fua lau fagu suauu faapaiaina ma molimauina le mana o le Atua o le a faaalia ia te oe ma lou aiga. Pe te susu ane foi i se lālā le Universal Church o la Talatane. Ia lena, ioe, te ofoa lava la au ia pe afai e le i matua'i lava lau faalogologo i le tele o musika Polymite Express, ia faapena foi le Yandle Sisters, le, le Evaeva, ia faapea foi le Tiamaa. Faafiafia ia te oe lenei foi auli foi lele faafifiloi ai lou, lou mafaufau, a, ma ou lagona faafelanulanuai ai i le manaia tele o le vevela o le la. Ia, o le taimi lenei o le matagofie o le tala o le tau ia i tatou. Ia, ae o le taimi lenei o le tau malūlū lava i Amerika, ia ma isi atunuu o Europa e pei ona i ai foi Alaska latou ia. Faatalofa atu i Alaska, malo le soifua manuia. Toatele nai o tatou aiga ua oo mai masani o lo o mafuta mai Alaska, ia faapena foi i isi sitete eseese e pei ona i ai foi ia a Seattle, Tacoma, Washington, afioga ia Leota Tavui ia ma si o latou foi aiga, ia aemaise foi ia le le faafofoga mai a le toatele foi o i latou o lo o alaala ma papaaao i San Diego, California, Long Beach, le afioga i le taitai foi o le o le leitio ma le siufofoga o Samoa, le taeao fou, le susuga ia Tuilaepa Faafetai Sua, ia ma lena foi alaleo ma le latou tautua o lo o logologo puialii ai ia le paia maualuga o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i nofoaga lena. Ia le gata i California, faapena foi i latou i San Diego, ia faasolo ifo i Arizona, Seattle, Washington, ia ma mafai foi ona oo atu le malosi o le latou leitio i nā i Salt Lake City, Utah, ia ma Las Vegas, ioe, tele o tatou aiga o lo o nonofo ai foi i le nofoaga lena o le taua nei o le nofoaga o le, o le agasala, Sin City, o le eleele, ia ka ilo i pula mo le igoa faaigoa, ia, ia ai ona o le tele o mea o faafiafiaga, o le casino, o taaloga faitupe, o taaloga ma isi foi uiga lava foi o tagata ua outou masani ai, ou te le tau faamatalaina atu, vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. O le le isi vaega taua lea na ona avatu i ai o se lagona foi lea, ona o le faalavelave lea na tulai mai nei i Tonga, a, e le gata i le mauga mū. Manatua foi le atu o atumotu ia o Tonga, e le o ni atumotu foi lele e i ai ni mauga tetele pei o tatou i Tumua ma Salafai, a, e oo mai foi lava i Fagaloa, e tele le mauga, e oo lava foi i Tutuila ma Manua. E i ai nofoaga maopuepue, ia o Tonga, e, e a foi e, e tafola foi lea e leai sona, e leai ni ona mauga. O le mea la e matautia ai, manatua o le, o le vaega lea latou te mataituina ia tsunami faapea foi ia mea o mauga mū. A, o le ofisa autu o le vaega lena ma saienitisi e i totonu o Hawaii. A o le fesili lea e tulai mai, pe na faafefea ona le mafai ona latou mataituina ni gaoioiga foi lea i lalo o le eleele ma le sami i totonu o tamai atumotu lenei? Lona uiga la e gaoioi lava le mea i lalo, a o la e momoe isi aualii ia i luga nei. O le mea e faafetaia ai, ia, o le tupu o le mea lea, o le ao, a, semanu i le toatele o tagata e maliliu, ia, ona ua, pe a tupu se faalavelave i le po, e le iloa po o fea e tau fetuli agai i ai. A, Ia pei foi ona aafia tatou ia le tsunami i le tele o tausaga ua tuanai atu. O se vaaiga faigata. Ia, a o le agaga o lea e avatu ai nei, ia alofagia alii. A, o ai lava ia tatou, aiga uo mea masani o tatou foi ua loa o tatou sootaga, ia, ma ua tagafa foi ma tala o tatou gafa ma mau paolo mai Toga faapena foi i tatou i le la ituvai. Ia, manatua ia Toga i talosaga faapena foi, a o i ai ni nofoaga e agai ai e ave i ai ia nai meaai, po o ni lavalava, ia, po o ni ofu ma ni mea faapena, faguvai, ia, first aid kit, mea uma lava na e mafai ona outou faalogologo po o fea o lo o ave i ai ma faamaopoopo ai ia mea na mo containers e ave i Toga. Tasi foi la lea faafitauli o lo o tulai mai, ua manatua, o Samoa e tele tele lona talafaasolopito e aofia ai ia le tatou mafutaga ma Toga, a, le Tui Toga, e lugā lalo, lugā lalo. Ia, ae ona o le mumusu pe o le faasuatulia o Samoa, latou te faamatalaina ia le history lea i le va o Toga ma Samoa, ona sa tatou nofo pologa ai mo le tele o tausaga. A, sa tatou nofo kologe ai, ioe, kua i faapipili a tatou e Toga. A, le ala la lena ou te fai atu ai, afai e aoaoina le mataupu lea i totonu o aoaoga a tamaiti, e aoaoina i le agaga lelei, ina ia iloa e tamaiti e i ai le vaega ma le sootaga taua ma le matagofie o le faiga paaga a Samoa ma Toga i lona talafaasolopito. Ua tau talanoa ma faamatalaina ni mea foi lele faaletonutonu e ola ai foi tamaiti o aoaoina lelei ma latou malamalama ai. Ia ma faapena ona maua le agaga o le fetausiai o le alofa i le tatou va mo tatou uso Toga, matua fafine Toga, a, le atunuu atoa. Ia, ua ou fai atu nei, o si ou cousin ma le aunty ia Halaileuula, the Right Honourable Halaileuula, lea na nofo nei ia Maatu, Prince Maatu. Lea e i ai le fanau lea, Prince Tugī, ia ma Princess Salote, ia ma Ia Mafana, lea totoe nei. O le toalua la lea o le fanau o Alaileula, Alaileula, ia o le o le o le tama a Toa, le afafine o le Malietoa. O le toalua la lea o lea e sosoo nei i le nofoa tupu, o le matuai tino lelei o tatou Samoa. Ioe. Na afio mai le alii Pelenise matou o faailoga lona 25 tausaga, faatasi ai ma le tauaaoina o lona laisene pailate ave vaalele, vaalele savili. Ia na aka le si alii ma ou fai atu, what an event it would be. A o se taimi muamua lea o le a sau ai le Pelenise o Toga e ave le vaalele, faafoe le vaalele e aumai ai ona tagata, fai ai lana tautua o se ave vaalele savili lau pasese e oo mai i Aukilani ma Niu Sila. Ia na ata lea o si alii ma fai mai, ioe, it would be a very dramatic change in his life for a prince to actually say on the microphone, ready to depart Tongan airport and say, Ia, malo lelei. Ladies and gentlemen, friends and families, my name is Prince Tugī, and I am your captain this evening and will be flying you from Tongan Airport to Auckland International Airport. Ia pe a faa-Samoa foi, aua o lea la ua alu atu nei galue o se alo o le tupu, o le aiga tupu, o le Pelenise. A lea ua alu atu loa, a lea ua faapea mai, ia, pei lava o le faiga foi lea a tatou, ua faatalofa atu, o lea ua talanoa mai le kapiteni o le faigamalaga. O le Polynesia po o le Samoa Airways ia po o le Air New Zealand foi po o le Qantas po o le a lava. O lou igoa o Captain ai, a, ia, e ofo Toga, e ofo tagata i le tautua ua fai. A, maua le laisene, ave vaalele, ave vaalele savili e aumai ai tagata o lona atunuu. Ia, e manatua. Aua o le fesili lena i ai, o le a le mea ua, o le a le mea ua, ua e, e filifili ai e fai lea tautua i le aiga o lou tama ma le atunuu o lou tama. Aua na maliu laitiiti ia Prince Maatu e ona ia le fanau lenei. Ia ae le i mafai ona toe foi mai alo i le ula, auā i Samoa ma aumai tama nei, auā o aloalii nei ma le Pelenensese ia Salote, o tupu o le lumanai o Toga. E le mafai ona latou tuua, o le tiute ma le matafaioi lena o Aunty Ala i le Ula, po Honourable Right Ala i le Ula, o le aoaoina o fanau nei, fanau nei e tautupu o latou gafa ma Pelenise, ina ia malamalama i le tu ma le aga faa-royalty, faa-monarchy, tu ma aga faatupu, etiquette of a king and a prince in the royal family, ina ia malamalama i o latou tiute a o tuputupu ae mo le lumanai. Ia lena, vaai le manaia o lena tala matagofie o tatou sootaga i le tulaga sili ona maualuga o le gafa o aloalii, lea ua soo ai ia, ia Samoa ma atumotu o le Pasefika, e oo lava i lena gafa lelei i lo tatou va i le Aiga Sa Malietoa, ia faapea foi ia le Royal Family po o le Aiga Tautupu o King Tupou Taufaahau le Fa. Ia, lena. Aua lena tatou agalelei foi i nai o tatou uso ma tuafafine, sa faapena foi i le taimi na tatou pagatia ma lutia ai Puava, na mapu i Fagalele aisea? Leaga sa agalelei ma faaloaloa foi le aao mafola, le aao o le alofa e le atumotu o Toga o tatou uso ma tuafafine. Ai la po o fea le mea na e agai i ai. But this is also a vulnerable time because people will use it in a very, very negative way. So instead of collecting, things for our poor Tongan people, o i foi e tāʻalo ai le au taufaavalia i le faiga o lakou fake pages, ia ma lakou vaega foi lele outreach ma aapa atu i fesoasoani a tagata mai i ma o o le lalolagi, mai fafo, mai nei. Ia ona fai ai lava lea o le malosi o le tagata latou na e pei foi o le mea lea na tupu ia tatou i le tatou tsunami. Oh. Sue solo po o fea o i ai tupe o le tsunami. Ae ua feoki isi, a la e feola isi, a. I faalogologo lelei i ai i mea na alu i ai tupe o le tsunami. Ia faapena foi i tupe o le misela. O mea uma faapena, o tatou suegatupe o le tatou aulakapi, ua faafia ea na fai na mea. A. Ia, ae le mafai lava. Tatou uma sa togi maa, tatou uma sa velo le aso. Ia, ae soia ia. Na silasila lava i ai le atunuu, le Atua. Ma o le taui foi i le faaliali lena na aumai e le Atua. Na matuai faamataga ma faamaasiasi Samoa i luma o le lalolagi, leaga sa pologa ai ia le atunuu, ae le fetaui la. E le fetaui aisea? Ua mafatia ai tagata Samoa, mafatia ai ma le tatou aulakapi, ae talie i latou na latou talitalia, ioe, i o latou lima ma o latou aao ma o latou taga, o le taga atu i i ma le taga i i, faaliu mai tua, faatumu le taga. Ah, ae a? Mea na e lei ona fai atu. o lo o mataituina i tatou e le Atua. Ma o lo o mataituina foi e le atunuu mea o lo o fai i lea taimi ma lea taimi, seia oo lava ina fai le faaiuga a le atunuu, o le faaiuga foi lena a le Atua. O le talitonuga lena o lo o i ai. O le faamalulu atu le maua se tatou feiloaiga ma le susuga ia Fuata, ia po o le fetalaiga foi ia Tugisia. Ia, masalo po o tuatuagia i le tulaga o le le maua ai o se tatou lipoti i le aso mai le Omega Cars. O nai faafiafiaga sui fifiloi nei, te laitiiti le itula e 4. Ia, ona tatou taumavae ai lea i se taimi e le o toe mamao lava. Ia, na tatou faatofa loa lea. Ah. 1593 Amo Radio Samoa. So we are! Samoa e usi le faafofoga se i ou pese ma faailoa O te le fatufua o se tala Ae ao ona nofo malamalama Tagata masi ona faasino maga O le aiga tauaana le matua moepo Ma lona aiga toafitu o tama Afio mai la ia o ngā ua so o tino so o papa Aiga o tupu, aiga o papa, aiga o tafaifa Ala mai la ia i matau A e silasila ma faatatau Ia ui mai ia ma faigata Afioga e mamala Aiga taoana se ese e maia Ae faatafatafa o le aofia O lau tamalena lau i tafaifa Ia mapana wailoa ai Samoa Samoa e usi le faafofoga Se i ou pese ma faailoa O te le fatufua o se tala Ae ao ona nofo malamalama Tagata masi ona faasino maga O le aiga tauaana le matua moepo Ma lona aiga toafitu o tama Afio mai la ia o ngā ua so o tino so o papa Aiga o tupu, aiga o papa, aiga o tafaifa Ala mai la ia i matau A e silasila ma faatatau Ia ui mai ia ma faigata Afioga e mamala Aiga taoana se ese e maia Ae faatafatafa o le aofia O lau tamalena lau i tafaifa Ia mapana wailoa ai Samoa. Faafiafiaga sui fifiloi faafiafia ai oe foi i lenei o auli a o feagai foi ma galuega tau faamaeaea o le aso Toonai. Faatalofa atu ai ia te oe ma faamalo atu i ou tiute. Afai o lo o e galue pea i lenei taimi, malo, malo le onosai ma le lavapapale i le tulaga o galuega. Ia, o lo o tua i ai o tatou aiga. Faatalofa atu i le tatou nuu tele i Avondale, fetalaiga Lataimoega, faapea foi le tausi ia Toe, ia faapea foi le nofo alo ma le aigaalii, ia faapena foi ia le tama matua ia Tuasa ma le tausi, ia ma si o latou aiga i ina i Canal Road. ia ma le toatele foi o sui usufono o le tatou nuu o alii i ina i Canal, pei ona i ai foi ia nai uso ma nai masani ona tatou Stone Cold Maa. Malo le soifua manuia, ia faapea foi ia Taualagi, ia ma le toatele lava o lena tou te silafia le toatele o le tatou nuu. Faatalofa atu foi i le tatou nuu o le Tulimanu i ina i New Lynn. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Peresetene. Faautagia Palaesina Kitiona, ia ma le faletua foi ia Mele, ia aemaise foi le nofo alo ma le aigaalii. Talofa atu le Malu Stan, ia faapea foi le uso ia Miti, o le uso ia Lale, ia faapea foi le uso ia Fais, o outou uma lava le paia maualuga, Oscar, faapena foi Ulugia, ia ma le tuafafine ia Teresa. Talofa atu le uso ia Monty, ia faapena foi ia le uso ia Tony Latulipe, ia ma le kama o Uagi, kama faikaka o Uagi, ia faapea foi le uso ia Taualagi ma le tama o o ai le isi ula lea. Na o kama le e a foi e sola ma ave tatou. Talofa atu i le uso a Tofilau Steve. Malo le soifua manuia. Ia, ae le mafai ona faagaloina foi le uso ia Silao. Malo Silao, faamoemoe o lo o manuia foi oe ma si ou foi ia faletua ia Leone, ia ma si outou foi aiga. Ia lena, o le toatele lena o le tatou nuu i lena foi faaitu, ia ma faatalofa atu ai i le susuga i le Palitele a Tuitofa Taito ma Aiga e Valu, malo le soifua manuia ma le faletua foi ia Fono, le tama o Peko ma le kama o Kogofiki, Faitogafiti. Soifua manuia ia ma le tuafafine ia Too. Faatalofa atu i le Afioga Muagututia, Rose Dominico, The Rose, ia faapena foi le tina o le tatou aiga, le Afioga ia Muliagatele Lasela Dominico, ia le uso ia Auapaau Peter, ia faapea foi le uso ia Tauiliili, ia ma le faletua, Afioga ia Toa Lasela. Malo le soifua manuia, faafetai foi le mafuta mai i le tautua a le siufofoga o Samoa. O lea ua 6:30 minute ua tea ai le itula e 4. Ia, faifaimalie alii lou sa i luga o le alatele. Te le o mailoa lelei pe ua tatala ia ni fale kalapu ma fale faafiafia i le taimi lenei. Ia, ae afai o le a agai i le afiafi nanei, manatua ia le tele o vavao ma sa e pei ona i ai, ia, alu ma ave se mea o se mea foi lele e sai atoa ai ou mata ma lou isu ma, alu ma ave lou, aua e te alu ma ave ni ou afu i o i le night club, soli. Ioe, ae ou te le iloa po o le a le mea o le a fai ai pe afai o tatala ni mea, a o lo o faasa le social distancing i le va foi lea o tagata. Ia lelei, talosia ia ia malupuipuia lo tatou atunuu i le afiafi nanei, ia ma faasausauga foi ma tafaoga a le Atua. Faatalofa atu ai i le uso, le Afioga i le Aloalii Galumalemana Tenari Tautua Tapunuu, ia ma siana manamea ia Puni Puao. Malo faafetai le mafuta mai, alofa atu mo lua i le so. Ua faigata le alofa ia te oe. Ua vaivai ai lou tino e. E ae sou nei faamoemoe. Pe ou te alu ae tuua oe. e tui ita Ua oo ifo i oʻu totoga. E lelai seia agi mai a Timuga e au paʻu mai a Seʻi faʻamalu ai manua i loʻu loto Paʻi mai ai ia Tafia saʻoloto. Ia utu ou nei loimata, ia utu fia i o mala, le leo o lou taga, ia fai le mapese i se mafutaga o tau amata. Ia mamao lea ma oe, ua uma sou faamoemoe, ua sola manatu, sola mafaufau, ae ou te fia ola saili pea lava. Se amuia, se na te mafai ona inumia gofie o lenei vai. Loʻu nei loto ua nutima maia i le filifiliga na ou momoo i ai. I le filifiliga na ou momoo i ai. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Thank you, Jesus. Ua leiloa se mea e lana vaai. lava ona ou fia alu atu. Ae ona o oe ma sou manatu. E logo soe sau lotau. Saili i le manumalo. O oe ina nei e tuai. A o Iesu alata mai. E logo soe sau lotau. Saili i le manumalo. O oe ina nei e tuai. A o Iesu alata mai. A o Iesu alata mai. 21 minute o lea ua tea nei i le itula e 4. O le tautua lenei ma oe o le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a moe i Aukilani. Ia ma le faamoemoe o loo manuia oe. O le tatalo foi lenā mo le tatou atunuu i Samoa. Masalo la ua na tapunia le aso ananafi o le aso. O lenā ua toe faatulaga ai ia sone foi nei e aua ne i toe felavasa'i ma fesopoa'i toe gata i tuaoi foi lea le gata i Tumua e faapena foi ia le motu tele i Salafai. Ina ia faaitiitia lava le tulaga o femalagaaiga ia ma le fesopoa'i o tagata ia ma le tulaga o le vave pipisi ai ma le faamai. A o le mea sili ona faafetai ai, e leai se faamai faapea foi lele ua alu i tua i le community. Lona uiga o lo o maua lava i latou i totonu o le MIQ ia po o nofoaga ia o lo o isolated ai ia i latou. Ia ma faigofie ai ona faatino ia fuafuaga foi a le Matagaluega o Faalavelave Matuia Tutupu Faafuasei, ia aemaise foi nisi o mala faalenatura, ia faatasi ai ma le vaega o le Fuimu, ia faapea foi le Matagaluega ma le Faatosili o le Soifua Maloloina. Faatalofa atu i le fetalaiga le Musu, ia malo le soifua manuia, faafetai o lena ua maua le lua sootaga ma lou uso a Minisita, le afioga ia Lamositele, Leota Lamositele ma le faletua, ia ina ua malaga asiasi mai foi i le lua vaiaso ua tuanai atu. Ia talosia o lo o manuia lau afioga i le Minisita, the Honourable Leota Lamositele ma le faletua, ia a o feagai foi ma faiga malologa i Aukilani New Zealand nei, ia a o tatou i ai i aso malolo. O le tala i le vaalele a tatou foi lea i Samoa lea e pepese ai le isi auvale e fai mai e aumai le vaalele. Ia o lena ua uma ona kaput mai e le afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi le afioga i le Minisita ia Honourable Leatinuu Soialo Wayne Fong. No vaalele. Ioe. Po le a ma le a ma le a le kou vevesi le leai se vaalele. E avatu la le vaalele e feave ai ia. O le tainoino e tinā na faalogo atu ae le e oo lava e tulei le mataupu ua uma ona fai i ai le tofa a le Malo. E avatu nei la i lea, le outou faalologo mai i le tele o le vevesi i mea o femalagaaiga, leai ni tupe e maua ai, a o lea lava tou te fai mai e avatu le vaalele. O lo outou manao lena ina ia avatu e fasioti ai ia le atunuu ma le faigamalo fou i nisi aitalafu tetele o lo o i luma e mulimuli mai i ai. Finauga la na faakonekarate ma finauga a loia, o mea na e fai e le Matagaluega, tusi atu tali mai, ia uma tusi atu toe tusi mai foi i ai. O finauga faalemafaufauga na i le Tulafono i mea nei o konekarate, contract law. Ia, ae i ai se mea o le a vevesi ai fua. Ua uma ona fai le tofa a le Malo, ma latou feliua'i foi ia le silasila mamao ia ma faia i loma le faaiuga lenā. No vaa lele. Ia sorry la ia uefa. Ko ke fiu ai a lalaga au mai le vaalele. O lo outou faaauauina lenā o le manaoga o le Malo tuai ina ia faamalepe ia le Malo fou. I le toe faaopoopo atu ai o nisi miliona ma nisi miliona i luga o le o le a? O le aikalafu o le atunuu. Lena. O le faaaliga lenei mo le silafia foi e le paia maualuga o le mamalu o le afioaga ma le itumalo lenei o Gagaifomauga numera 3. Talo lo outou paia maualuga i outou tulaga faalupe o le a taalolo, o le a faia le tatou fono a le itumalo a Gagaifomauga numera 3 i le East Mangere East Community Centre Kōwhai Room i le Tuatusi 372 Massey Road, Mangere East i le afiafi nei mai le itula e 8. A leai, le itula e 6 seia paia le itula e 8 i le afiafi nei. Ia. O le faamoemoe lena mo lenei foi afiafi o le tatou itumalo, na i ai mataupu taua ma le ogaoga aua le atinae ma le toe ma le soifua manuia o le tatou atunuu i Samoa, aemaise o le tatou itumalo i Samoa lava. Talofa atu le Afioga i le Suafa ia Lemalu, ia, aua le o toe faia ni hausi foi lele i le taimi lenei. Ou te le o iloa po o fai pea hausi. Ia, ae faamalo ia te outou le lavapapale ma onosai aua o mea lava ia e tafafao i ai toeaiina ma ma tinā matutua foi i aoauli o Aso Toonai. Ia, a o lea la, ua vaavaai atu, ua fai mai ua, a, pei ua i ai ia foi se se tulaga e taofia ai. Masalo o le atoaga lena o le tatou polokalame foi i lenei aoauli ina ia, o lea faatoa tatou toe amata faalelei. Ia tatou fai faalelei loa laia lea i lea vaiaso, ae ia alofa mai le Atua, vaelua tutusa so tatou manuia, teitei atu foi lo outou soifua i tapuaiga i le aso a taeao, talai ai foi puipui o malumalu tapuai ma malumalu tatalo. Ia faapena foi ona agalelei ai le Atua, mamana le upu folafola a le aufaigaluega totofi. Faatalofa atu i le tina ia Meretita, ia faapea foi si ona aiga, aemaise lau Afioga i le Saoalii, Tuala Taua, Tino Taupau ma le faletua ia Peka ma le nofo alo ma le aigalii, ia faapea foi le susuga i le Taupau a Fetulele ma le faletua ia Juliana, o nai o tatou uso le Afioga ia Sala, ia faapea foi afio mai ma outou uma, ia aemaise foi o lau Afioga i le matua o Faiva, le Agaiotupu, Tulauena, Mareko Palea ma le faletua, le Afioga i le Meanai Taua, ia Muliagatele, ia Stella, ma le mamalu foi o le falelua, aemaise le galuega mamalu ua sapi ai Samoa i lana tu ma le agaifanua i le laei o le atunuu, i lana lagi tatau ma le lagi faaifo, ia, o le tatau ma le malu o tamaitai. Manuia tele i latou o lo o taolia foi le fala, ia, ona o lea foi tu ma aga mamalu o Samoa i le faaifoina o le lagi tatau. Ia, o i ina le isi nofoaga e maua ai le tatou vai, 13 Leppington Road i ina i Otara. Talofa atu a tua o aiga, ia, ma si outou foi aiga, ia, ma le paia maualuga o i latou o lo o evaeva i le malae i Fugaone i le aso, ia, malu lii ma faifaimalie o outou faiva i lenei afiafi. Faatalofa atu i le tuafafine Malia Olive, ma le isi o tatou faleoloa lena i Glendon, 22 Templeton Road i Glendon. Manurewa, ia faapea foi le uso ia Iosia, le tamaitai o Mareta, ia aemaise foi le tinā matua ia Selo Brown, malo le soifua manuia, ia ma faatalofa atu ai. O lea ou te vaavaai atu mafuta mai ia le tatou leitio lena ma le pulega a le leitio o le Siufofoga o Samoa i Kalaesetete, Plain FM. Ia, faamalo atu i a outou afioga o alii faatonu ma taitai o lena foi leitio faasalalau o lo o logo puialii ai ia le toatele o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Kalaesetete, e pei ona i ai le susuga ia Alex Fido, ia faapea foi ia Tuulua, ia faapea foi le uso ia Momoti i Tufuga. Malo le galulue ma le tou aufaigaluega o lo o logologo puialii ai ia le toatele o Samoa o lo o alaala ma papaaao i le ai o Keriso, aemaise foi ia o le tautua a le susuga ia Sua ma le faletua i le faleoloa lena le tautua Samoa maua ai ma le tatou vai o le ola ina. Faatalofa atu lau Afioga i le Aloalii, le uluai alii Samuelu Asi Alekana, ia ma le tamaitai foi ia Faga, ia ma le nofo alo ma le aiga alii la Laumua i Wellingtone. Malo le soifua manuia. Faapena foi i lau Afioga i le Konesula Aoao o le tatou Malo o Samoa, e le gata i Aukilani nei ma lona foi auvaa, ia aemaise o le Komesina o le tatou Malo, le Afioga i le Matua ia Leasi, ia po o le susuga foi i le Papalii tele Tom Scanlon ma le faletua ma le aufaigaluega i le laumua i Wellingtone. Ia lena, faafetai Samoa i le faafofoga i lenei aso. Ia faafetai foi i le susuga i le Papalii tele a Lafulafu Peo, ia faapea foi ia le Afioga ia Taito a Taloto Taleni, uso galulue faasalalau ma le tatou galuega nei sa le mafai ona tuulafoai le tatou polokalame, a o toesea foi mo faiga malologa o le faaiuga o lenei tausaga. Malo fai o le faiva, faafetai i le faaauauina o le galuega. Susuga Papalii faapea foi lau Afioga Taito, aua lava le faafofoga tapuai a lo tatou atunuu, ina ia aua ne i tuua ia tama le tatou galuega. Malo faafetai lagolagosua i le galuega. Ia faapena foi lagolagosua i o tatou taitai ma le pulega o le leitio i le susuga i le faafeagaiga. Ia faapea foi le susuga i le faletua, Pastor Lui and Anne Bonifacio, ia faapea foi le fetalaiga ia Saleaula Semau Mataio Sagala, ia mai ai matutua. O le faatala, faamagalo se leo o le auauna i lenei foi afiafi ma le tatou mafutaga, ia alofa mai le Atua. Faamanuia tele lava lo tatou atunuu, aemaise foi o le toe alausu pe afai e tatala ia galuega aemaise o le tulaga o aoaoga a le fanau i le vaiaso fou. Kids and children, thank you so much for your company. I know it's been a hard run for you since the lockdown of the COVID, and it has confused everybody, and it has set us back to a totally different mood of how we approach things and how we deal with things. I know you miss a lot of your friends and relatives and people that you're close to, but thank you for your patience and hanging in there. Faapena foi ia i latou tausaga faaiu o le Universite, ia, e taualuga ai le fua o le, a, o le pulou, o le pulou faamanuiaina oe ma faapaleina oe i ni faailoga taualoa o le soifuaga nei, o meaalofa na a le Atua. Ia, faamanuia le Atua i lou, i lou, i lou sogasoga ma lou maemaea i mea lelei. Ia, maemaea i mea lelei. Ia na, ia tini le, tini pa o le uto, ia, faapena foi ma tau ai le ai o lapega, taunuu le faamoemoe, faauuga eseese o le ogatotonu o lenei tausaga, ma outou uma. Tuu outou se tasi o au pese ua faaigoaina. Sauia oe le uso ona ua pau o le mea ua ou maua. A ia manuia tele lo tatou atunuu, soifua la outou auauna. Savea Peseta Tamalelagi le uluai alii, Seiuli Al Harrington Tumanuvao, Tagaloa Matua Lavea, soifua ma ia manuia. Ua o le pogisa faape ona puniti o le la. Ua ao le lagi o le timu fo'i e le muta. O fiti lona moega ua tofa ai ma loimata. Fetilofa'i solo ua le tau ai lona loto. E uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se'i faalava ai.